Heilbrigðisráðherra, forstjóri Landspítala, kæra samstarfsfólk og aðrir gestir. Velkomin á ársfund Landspítala, vorboðan okkar ljúfa þar sem við komum saman til að líta við farinn veg, ræða áherslur í starfseminni og fagna því sem að vel hefur gengið. Ég heiti Halldóra Víðisdóttir og starfa sem forstöðu hjúkrunarfræðingur í geðþjónustunni og það mér sönn ánægja að fá að stýra þessum fundi með ykkur í dag. Í ár eru liðin 25 ár frá sameiningu Reykjavíkur sjúkrahúsana þegar þjóðarsjúkrahúsi Landspítali varð til. Þetta var ekki bara breyting á húsnæði og rekstri, heldur var lagður grunnur að því samfélagslega hlutverki sem spítalinn gegnir í dag. Það hlutverk byggir á gildum Landspítala sem við þekkjum svo vel, fagmennsku, umhyggju, öryggi og framþróun og hefur í gegnum tíðina verið knúið áfram af metnaði og drifkrafti starfsfólksins í þágu allra landsmanna. Yfirskrift fundarins í ár, sterkari saman, fangar einmitt kjarna þess sem hefur gert okkur að því sem við erum í dag og þess sem við stefnum að í framtíðinni. Við höfum byggt upp spítala sem stendur sterkur með sameiginlegu átaki, þekkingu og ekki síst hjarta á réttum stað. Erindi dagsins endurspegla þessi gildi. Við fáum að heyra kraftinn í teymisvinnu, öfl breytinga, stafræna vegferð og þróun menningar og mannauðs, allt sem að styrkir okkur og bætir þjónustu við sjúklinga og aðstandendur. Við getum svo sannarlega verið stolt af sögunni, af stöðunni í dag og af framtíðinni sem við ætlum að gefa sérstakt rými í pallborði síðar í dag. Örlítið praktísk atriði. Fundurinn öllum opinn og í beinu streymi á miðlum Landspítala og upptaka verður aðgengileg eftir fund. Á borðunum hjá okkur kaffi og vatn og ársskýrsla spítalans sem ég hvet ykkur til að glöggva ykkur á. Fundurinn stendur yfir í 2 klukkustundir án hlés. Að fundi loknum fögnum við sumrinu saman með starfsfólki hér í Hörpu, þar sem að gleðin verður við völd og veðrið svo sannarlega með okkur í liði. Ég hlakka til að eiga þennan dag með ykkur, hlusta á öll erindin og spegla okkur í því sem við höfum áorkað og hvert við stefnum. Með því fundurinn settur og við ætlum að hefja hann með krafti með erindi heilbrigðisráðherra Ölmu Möller sem við erum afar þakklát fyrir að heiðra okkur með nærveru sinni. Vertu hjartanlega velkomin á svið, Alma. Forstjóri Landspítala, landlæknir, rektor HÍ, fyrrum forstjórar, góðir gestir nær og fjær, kæru félagar. Það mér sérstök ánægja og heiður að vera með ykkur á ársfundi Landspítala í dag. Hér eru mörg kunnuleg andlit og fyrrum samstarfsfólk sem mér líður eins og í góðra vinahópi. Ný andlit gleðja líka. Landspítali býr yfir mikilvægri kjölfestu í reyndu starfsfólki en samhliða á sér eðlilegast að endurnýjun í starfsmannahópnum sem líka gott og nauðsynlegt. Sterkari saman yfirskrift árfundarins. Einstaklega vel valin og góð yfirskrift og þemað sömuleiðis, það þjóðarsjúkrahús í 25 ár, þar sem horft yfir farinn veg frá stofnun Landspítala en sjónum einni beint til framtíðar. Að fortíð skal hyggja ef frumlegt skal byggja, sagði Einar Benediktsson skáld forðum. Það eru algild sannindi en á alveg sérstaklega vel við í heilbrigðiskerfinu, þar sem gagnreynd þekking og þjónusta leiðarstef sem og öryggi og gæði. Ég ætla ekki að fara mörgum orðum stofnun Landspítala með sameiningunni fyrir aldarfjórðungi. Í mínum huga var það góð ákvörðun. Slík sameining vissulega flókin og tekur tíma að innleiða, þannig að úr verði raunveruleg heild með fullri samhæfingu, heildstæða sýn og sterka liðsheild. En þetta tókst. Landspítali stendur undir merki sem þjóðarsjúkrahúsið, sjúkrahús allra landsmanna og hjörtun þar slá í takti. Ég vil leggja áherslu á það hér að kjörorðið sterkari saman á við heilbrigðiskerfið í heild sinni. Því betur sem allar einingar þess
og þjónustuveitendur starfa saman, því betur kerfið í stakk búið til að takast á við áskoranir og veita sjúklingum heildstæða, góða og örugga þjónustu. Það sýndi sig jú vel í heimsfaraldrinum hvað það sterkur grundvöllur fyrir góðu samstarfi innan heilbrigðiskerfisins og hve miklu máli það skiptir þegar á reynir. Ég held við höfum dregið mikinn lærdóm þar og mér virðist að samstarf innan kerfisins sé meira nú en áður. En það áfram hægt að gera enn betur og efla það og styrkja, enda samhæfing meðal sóknarfæra innan heilbrigðiskerfisins. Á tímum þeirra öru tæknibreytinga, ekki síst á sviði stafrænna lausna, að ekki sé nú talað tilkomu gervigreindarinnar, þörfin fyrir samvinnu, jafnvel enn meiri en áður. Við höfum séð að innleiðing margvíslegra stafrænna lausna, þróun nýrra upplýsingakerfa og einnig smáforrita af ýmsu tagi hefur dregið fram að tækifærin á þessum sviðum eru óþrjótandi. En við höfum líka séð hvað margt brotakennt í þessum efnum, ekki síst þar sem þróunin á sér stað á mörgum stöðum og stundum skortir á heildarsýnina. Hér þarf og mun heilbrigðisráðuneytið gegna forystu hlutverki varðandi stefnu og framtíðarsýn. Miklu skiptir að kerfin, notkun þeirra, skráning, viðmót og miðlun upplýsinga sé samræmt, jafnt frá sjónarhóli skjólstæðinga sem og heilbrigðisstarfsfólks. Í heilbrigðisráðuneytinu nú unnið að því að fá heildstæða mynd af stöðu stafrænnar umbreytingar í heilbrigðiskerfinu. Niðurstöður munu nýtast til umbóta svo við getum skapað heilbrigðiskerfi sem þjónar starfsfólki og sjúklingum betur. Við höfum tækifæri til að sameina krafta okkar til að bæta skilvirkni og nýtingu fjármuna. Með stafrænni þróun sem styður allar stofnanir kerfisins verðum við jú sterkari saman. Landspítali hefur mikla sérstöðu í íslensku heilbrigðiskerfi í ljósi stærðar og hlutverks. Aðalsjúkrahús allra landsmanna og háskólasjúkrahús sem gerir spítalann að einni helstu mennta- og vísindastofnun landsins á sviði heilbrigðisþjónustu. Í þessu felst leiðandi hlutverk við innleiðingu nýjunga, þróun meðferða, rannsókna og þjónustu. Ég ber mikið traust til Landspítala í þessum efnum. Nýsköpun lykillinn að því að efla heilbrigðiskerfið, bæta þjónustu, stytta biðtíma og auka hagkvæmni. Það var því einkar ánægjulegt þegar nýrri námsbraut í nýsköpun á Landspítala var hleypt af stokkunum í byrjun þessa árs. Námsbrautin var hönnuð til þess að ná til fjölbreyttra klínískra starfsstétta og styðja þverfaglega þátttöku í nýsköpunarstarfi. Það var stórkostlegur árangur að námsbrautin skyldi svo vinna til verðlauna á ráðstefnu nýverið, þar sem sérstaklega var til þess tekið hvernig áhersla námsbrautarinnar beintist að því að efla nýsköpunargetu starfsmanna. Þegar kemur að nýsköpun mikilvægt að við lærum hvert af öðru. Því hyggjumst við ráðherra nýsköpunar beita okkur fyrir árlegri nýsköpunarhátíð heilbrigðisþjónustu þar sem fjalla verður tæknilausnir hvers konar en líka nýjungar í ferlum og skipulagi og sú fyrsta ráðgerð í október næstkomandi. Formleg opnun nýs Hermiseturs sem samstarf Háskóla Íslands og Landspítala, Hermís, enn ein varðan á leið til framtíðar, gríðarlega mikilvæg fyrir kennslu og þjálfun starfsfólk. Þá vonir bundna við að hægt verði að færa hluta af klínísku námi í heilbrigðisgreinum inn í setrið og fjölga þannig nemendum. Þetta leiðir auðvitað hugana þeirri áskorun og viðvarandi verkefni að manna heilbrigðiskerfið í nútíð og framtíð. Góðir gestir, ég ætla ekki að fjölyrða starfsemitölur sjúkrahússins varðandi árangur liðins árs. Glæsileg ársskýrsla Landspítala gefur góða innsýn hvað það varðar. En það eftirtektarvert og ánægjulegt
að sjá góðan árangur í fjármálum spítalans samhliða verulegri aukningu á þjónustu. Þjónustutengt fjármögnun spítalans hófst árið 2023, nokkuð sem lengi hafði verið beðið eftir og gefur þessa góðu raun. Það þungbært hvað rekstur Landspítala geldur fyrir mikla innviðaskuld varðandi uppbyggingu, hjúkrunarheimila og annarra úrræða. Skortur á hjúkrunarrýmum vinnur gegn markmiðum heilbrigðisstefnu rétta þjónustu á réttum stað og tíma. Bráðamóttakan endurspeglar erfiða stöðu og einnig yfirlagning á deildir. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar heitið þjóðarátaki í umönnun eldra fólks, meðal annars fjölgun hjúkrunarrýma og eflingu dag- og heimaþjónustu og verður þeirri vinnu hraðað sem verða má. Þá þarf að vinna af krafti að viðbyggingu við bráðamóttöku sem mun fjölga þar leguplássum. Nýr meðferðarkjarni verður tekin í notkun árið 2029 en fram að þeim tíma þarf að styðja vel við Landspítala í núverandi aðstæðum. Ég mjög meðvituð þetta og vísa enn og aftur til þess hve mikilvægt að allar stofnanir heilbrigðiskerfisins og veitendur heilbrigðisþjónustu vinni og standi saman. Kæru gestir, mannauðurinn dýrmætasti auður heilbrigðiskerfisins. Því eitt brýnasta verkefnið að hlúa að starfsfólki, skapa góðar starfsaðstæður, áhugavert og hvetjandi starfsumhverfi og tryggja nýliðun í öllum þeim heilbrigðisgreinum sem til þarf. Hér þurfum við öll að hjálpast að. Ég vil að lokum þakka starfsfólki Landspítala fyrir velunnin störf og hlakka til að vinna áfram með ykkur að krefjandi verkefnum framtíðar og í þágu samfélagsins alls. Við erum og verðum sterkust saman. Takk fyrir. Við þökkum Ölmu kærlega fyrir hlý orð í okkar garð og nú gefum við næsta ræðumanni orðið sem forstjóri Landspítala, Runólfur Pálsson. Við bjóðum hann velkominn á svið. Heilbrigðisráðherra, kæra samstarfsfólk og ágætu gestir. Það gleður mig að sjá þann fjölda sem hér samankominn til ársfundar Landspítala. Á sama degi, fyrir 25 árum, var stofnfundur nýs sameinaðs háskólasjúkrahúss haldinn í Borgarleikhúsinu. Þó svo að samruni Landspítala og sjúkrahúss Reykjavíkur hafi mætt nokkurri andstöðu á sínum tíma, þá leikur engin vafi í mínum huga að með henni var stigið veigamikið skref í uppbyggingu heilbrigðisþjónustu þjóðarinnar. Sannarlega voru miklar væntingar til hins nýja háskólasjúkrahúss sem hafði í för með sér aukna burði og stór tækifæri til framþróunar, en verkefnið við að sameina mannauð og menningu hefur staðið fyrir þrifum, auk þess sem borið hefur á trega þeirra sem töldu sameininguna varhugaverða. Í dag stöndum við að sumu leyti frammi fyrir hliðstæðum áskorunum í tengslum við flutning í meðferðarkjarnan og rannsóknarhúsi við Hringbraut, hvort tveggja glæsileg mannvirki. Ljóst að langþráður flutningur í nýju húsakynnin verður einkar ánægjulegur og ef vel tekst til má segja að okkur hafi endanlega auðnast að ljúka þeirri sameiningu sem hófst síðustu aldamót. Það viðeigandi að yfirskrift fundarins sé sterkari saman. Þjóðarsjúkrahús í 25 ár. Og dagskráin tileinkuð þeim framförum sem orðið hafa fyrir tilstilli öflugs sameinaðs sjúkrahús. Einnig verður horft fram á veginn og rætt spítala framtíðarinnar, hvernig við viljum sjá Landspítala þróa sem burðarás íslenskrar heilbrigðisþjónustu og hvaða áherslu þarf að setja svo við getum stuðlað að framþróun á hinum ýmsu sviðum en jafnframt ráði við vaxandi verkefni.
Aldamótin átti sér stað örþróun í þjónustu sjúkrahúsa allan heim, sem beindist einkum að aukinni áherslu á ferli þjónustu, samhliða fækkun innlagna og þar af leiðandi legurými. Ein af forsendum þessa voru mikla framfarir á sviði skurðaðgerða og annarra ífarandi inngripa. Samlegðar áhrifin sem fólust í stofnun hins nýja háskólasjúkrahúss sköpuðu mun betri aðstæður en áður þekktust til innleiðingar umfangsmikilla breytinga. Þjónustu einingar urðu mun stærri og því fylgdi að starfsmannahópar urðu fjölmennari og með fjölbreyttari styrkleika. Sérgreina lækningar styrktust til muna og við það sköpuðust nýjir möguleikar til framþróunar sérhæfðrar þjónustu á flestum sviðum. Þá er rétt að halda til haga að framgangur menntunar og vísinda var eitt af megin markmiðum sameiningar spítalanna í Reykjavík í eitt háskólasjúkrahús. Segja má að á margan hátt hafi þróunin verið góð því Landspítali er í dag en helsta mennta- og vísindastofnun landsins á sviði heilbrigðisvísinda. Skýr dæmi uppbyggingu menntunarhlutverksins eru innleiðing og þróun sérnáms innan læknisfræði sem áður var ekki fyrir hendi hér og aukin tækifæri til framhaldsnáms í öðrum faggreinum á spítalanum. Þrátt fyrir öfluga rannsóknarhópa tel ég ljóst að ekki hefur tekist að rækta vísindastarfi sem skyldi á síðustu árum og er forgangsmál að bæta úr því. Í því skyni legg ég mikla áherslu á að efla samstarf Landspítala við Háskóla Íslands, ekki síst þar sem innviðir vísindastarfsemi eru mjög kostnaðarsamir. Á ársfundinu verður fjallað breytingar sem orðið hafi í mannauði og menningu spítalans sem nú er fjölþjóðlegu vinnustaður þar sem einstaklingar frá 70 þjóðernum starfa. Hlúa þarf vel að þessum hópi því erlent starfsfólk færir spítalanum bæði dýrmæta fagþekkingu og fjölbreytileika sem endurspeglar samfélagið okkar í dag. Ennfremur verður umfjöllun þverfaglega teymisvinnu en í ljósi vaxandi verkefna er nauðsynlegt að nýta á markvissan hátt þekkingu og færni fjölbreytts hóps fagstétta. Aukins verða tækninýjungum gerð skil annars vegar í klínísku starfi og hins vegar í stafrænni vegferð spítalans og horft verður til framtíðar í pallborðsumræðum og loks verða starfsmenn að venju heiðraðir í lok fundar fyrir dýrmætt framlag sitt til spítalans. Á ársfundi er viðeigandi að líta yfir liðið ár en árið 2024 var viðburðaríkt í starfsemi Landspítala. Óhætt er að segja að árangur spítalans hafi verið með miklum ágætum. Aukin þjónusta var veitt á flestum sviðum sem dæmi má nefna framúrskarandi árangur innan skurðþjónustunnar þar sem aukin afköst leiddu til umtalsverðar styttingar biðlista. Einnig er eftirtektarvert hversu vel starfsfólk spítalans hefur ráðið við stóraukin verkefni á vettvangi bráðaþjónustunnar þrátt fyrir afar erfiðar aðstæður. Það er til marks okkar öfluga mannauð. Þá náði sá ánægjulegi áfangi að stigin voru fyrstu skrefin í sjúkrahúsþjónustu á heimilum fólks þegar krabbameinsþjónustan reið á vaðið. Þessi nálgun hefur farið ört vaxandi í nágrannalöndunum, er ein áhrifasta leiðin til að mæta aukinni eftirspurn eftir þjónustu sjúkrahúsa ásamt eflingu, göngu og dagdeilda. Ferli þjónusta er langstærsti þáttur klínískrar starfsemi Landspítalans og hana er brýnt að þróa enn frekar, meðal annars með áherslu á fjarþjónustu. Á árinu var áfram unnið að því að styrkja samskipti við notendur þjónustu spítalans sem og að auka samtal við sjúklingasamtök. Ráðning talskonu sjúklinga er mikilvægur hluti af þeirri vegferð en sérstök áhersla hefur verið lögð á að bæta þjónustu við jaðarsetta hópa sem standa höllum fæti í samfélaginu. Jaðarsettir hópar samfélagsins glíma margir hverjir við alvarlegar heilsufarslegar áskoranir og er brýnt að Landspítali sem kjölfesta heilbrigðisþjónustunnar gegnir stóru hlutverki í heilbrigðisþjónustu við þessa viðkvæmu hópa með fagmennsku og umhyggju að leiðarljósi. Sem fyrr voru ýmsar áskoranir áberandi á árinu og bar hæst þekktan flæðisvanda vegna skorts á legurými fyrir bráðveika einstaklinga. Af þeim sökum var rúmanýting langt umfram ásættanleg mörk ásamt því að mikill fjöldi sjúklinga beið langtíma saman á bráðamóttökunni eins og vel er þekkt. Þessi beið eftir að komast inn á legudeild.
Þessi staða versnaði leið á árið og fór svo að spítalinn starfaði nær stöðugt á hæsta viðbragðstigi innlagna. Óhætt að segja að þessi þróun sé áhyggjuefni með tilliti til öryggi sjúklinga. Á undanförnum árum hefur verið gripið til margvíslegra aðgerða innan spítalans til að bregðast við sívaxandi verkefnum innan bráðaþjónustunnar, en þær hafa dugað skammt þar sem eftirspurn eftir þjónustu spítalans eykst stöðugt í takt við öra fólksfjölgun og breytta aldurssamsetningu þjóðarinnar. Svigrúm Landspítala til að bregðast við alvarlegum atburðum sem krefjast umfangsmikillar bráðaþjónustu er takmarkað af þessum sökum. Ekki verður horft fram hjá því að þennan þráláta vanda má að verulegu leyti rekja til þess að á hverjum tíma dvelur á Landspítala fjöldi einstaklinga sem lokið hefur meðferð en bíða varanlegs dvalarrýmis vegna færniskerðingar. Auk þess að vera óboðleg aðstaða fyrir þá sem í hlut eiga reiðir það ástand sem hér lýst verulega á alla innviði spítalans, ekki síst starfsfólkið sem starfar undir miklu álagi við þessar aðstæður. Þá svo komið að húsnæði og húsakostur Landspítala stenst ekki kröfu nútímans og hefur töf á byggingu nýju mannvirkjana við Hringbraut að vissuleyti hamlað getu spítalans til að bregðast við auknum verkefnum. Flutningurinn í meðferðarkjarnan og rannsóknarhúsið er tilhlökkunarefni og mun hafi í för með sér byltingu í þjónustu og starfsumhverfi spítalans. Spennandi verkefni fyrir höndum við að endurskipuleggja starfsemi Landspítala í nýju húsnæði og þá menningarbreytingu sem að óhjákvæmilega fylgir. Uppbyggingu nýs Landspítala verður þó hvergi lokið með tilkomu meðferðarkjarnans og rannsóknarhússins. Tryggja þarf nægilegan fjölda legurýma við Hringbraut, auk þess sem vonir standa til að ný geðþjónustubygging og húsnæði undir dag- og göngudeildarstarfsemi muni bætast við áður en langt líður. Þó svo að verkefni spítalans aukist jafnt og þétt og mönnun sé víða áskorun, er ánægjulegt að stöðugildum hjúkrunarfræðinga fjölgaði umtalsvert á árinu. Hjúkrunarfræðingar eru kjölfesta í þjónustu Landspítala og góð mönnun innan hjúkrunar leiðir til aukins öryggis sjúklinga. Skortur á hjúkrunarfræðingum er þó enn tilfinnanlegur og enn verri staða er uppi meðal sjúkraliða. Jafnframt vantar lækna á ýmsum sérsviðum. Sú óumflýjanlega staðreynd að starfsfólki spítalans mun ekki fjölga nægjanlega á komandi árum kallar á breytta nálgun við útfærslu þjónustunnar, meðal annars markvissa forgangsröðun verkefna og innleiðingu stafrænna lausna sem auka skilvirkni og afköst. Einnig er öflugt teymisvinna lykilatriði til að árangur náist. Landspítali samastendur af fjölda fagstétta með ólíka hæfni og færni og verður brýnna að nýta þennan dýrmæta mannauð á sem skilvirkastan hátt, til dæmis með tilfærslu verkefna frá einni stétt til annarar. Með þessi sjónarmið að leiðarljósi var tekið mikilvægt skref á árinu 2024 þegar forstöðu hjúkrunarfræðingar og forstöðu læknar hófu störf, en þeim er ætlað veigamikið hlutverk í þágu framlínu starfseminnar. Rekstur Landspítala var í jafnvægi líkt og síðustu ár. Byggist á árangur fyrst og fremst á þjónustutengdri fjármögnun, því samkvæmt slíku fyrirkomulagi eiga aukin verkefni spítalans að leiða til aukinna fjárveitinga. Nauðsynlegt er að þessari aukningu verkefna verði mætt að fullu með endurgjaldi en sem stendur takmarka fjárlög að sú sé raunin. Ennfremur er ljóst að ákveðnir þættir í starfsemi spítalans þarfnast meiri fjárveitinga eigi fullnægjandi árangur að nást og nægir að nefna þróun og innleiðingu stafrænna lausna og vísindastarfsemi. Þá eru sívaxandi útgjöld vegna nýrra kostnaðarsamra lyfja stór áskorun, en það er afsprengi mikilla framþróunar í lyfjameðferð ýmissa langvinnra sjúkdóma á undanförnum árum. Í ljósi þessa fjárveitinga Landspítala er í eðli sínu takmörkuð auðlind er brýnt að huga stöðugt að hagkvæmni og hagræðingu í rekstri svo unnt sé að skapa svigrúm fyrir þróunarverkefni. Þetta höfum við gert og munum halda þeirri vinnu áfram. Einnig þarf reglubundið að meta árangur af þjónustu spítalans. Vel skilgreindir árangursvísar eru afar gagnleg tól þegar meta á framleiðni og gæði, auk margvíslegra mælikvarða sem notaðir eru til að greina leiðir til að bæta þjónustu, stýringu mannauðs og til að tryggja skilvirkan rekstur.
Gæði og öryggi forgangsmál í þjónustu Landspítala og hefur tekist að stíga markverð skref með innleiðingu nýs gæðastjórnunarkerfis. Samhliða því brýnt að taka sambærileg skref varðandi skráningu og úrvinnslu atvika en fullnægjandi fyrirkomulag hefur skort á landsvísu í þeim efnum. Við stöndum frammi fyrir stórum áskorunum í heilbrigðisþjónustunni eins og flestar aðrar þjóðir. Fjölgun verkefna, auknu álagi á starfsfólk, manneklu og vaxandi útgjöldum. Á Landspítala sjáum við fram á að þurfa að veita meiri þjónustu þrátt fyrir hlutfallslega færra fagfólk. Óhjákvæmilegt að leita nýrra lausna við útfærslu þjónustunar. Nýsköpun grundvallar þáttur þegar kemur að þróun úrræði við aðkallandi áskorun á sviði heilbrigðisþjónustu, mikil gróska í þróun tæknilausna og þýðingarmikið fyrir spítalann að nýta þau tækifæri sem búa í stafvæðingu til stuðnings mannlegri færni. Óhætt að segja að mestar vonir séu bundnar við lausnir sem byggja á gervigreind en vanda þarf til verka við innleiðingu þeirra. Landspítali hefur sett sér nýsköpunarstefnu sem meðal annars leggur áherslu á samstarf við ytri aðila. Samstarfsverkefni verða þó fyrst og fremst að byggja á þörfum spítalans og notenda þjónustunar. Við þurfum líka að þjálfa starfsfólki okkar á sviði nýsköpunar og því nýstofnuð námsbraut í nýsköpun mikilvægt skref. Kæru gestir, sameining Landspítala og Sjúkrahúss Reykjavíkur var augljóslega gríðarlega stórt verkefni. Þrátt fyrir fögur fyrirheit nýtt og öflugt háskólasjúkrahúss mætti líklega færa rök fyrir því að allar götur síðan hafi verið unnið að því að sameina spítalana tvo. Menningu sem skapast innan sjúkrahúsa verður einfaldlega ekki breytt í einu vetfangi. Þá hefur gert erfitt fyrir hversu langan tíma bygging nýrra mannvirkja hefur tekið, en spítalinn enn með megin aðstöðu bæði á Hringbraut og í Fossvogi og þjónustueiningar á ýmsum öðrum stöðum að auki. Af þeim sökum hefur rekstrarlegur ávinningur af sameiningunni verið takmarkaður. En nú þegar flutningur í nýjar og glæsilega byggingar við Hringbraut komin í augsýn, tel ég að ávinningurinn af sameiningunni verði meira áberandi. Komandi ár í starfsemi Landspítala munu einkennast af breytingum, bæði vegna aukinnar eftirspurnar eftir þjónustu og vegna fyrirhugaðs flutnings í nýtt húsnæði. Ljóst að næstu ár munu reyna á þrautseigju, frumkvæði og úthald, en í þessum umbreytingartímum liggja gríðarleg tækifæri til vaxtar og árangurs. Ég líti björtum augum fram á veginn. Landspítali býr yfir gífurlegum krafti, hugviti og elju og ég því sannfærður að komandi ár verða spennandi tímar á Landspítala. Ég vil að endingu þakka starfsfólki fyrir framlag þeirra hér í dag og hlakka til að hlýða á erindin. Ég þakka áheyrnina. Kærar þakkir fyrir þitt ávarp, Runólfur. Bak við öfluga heilbrigðisþjónustu ekki bara tæki, tól og mannleg samskipti, heldur líka ábyrg fjármálastjórn. Ég man þegar ég tók fyrst við stjórnunarhlutverki á Landspítala, þá áttaði ég mig á því hversu miklir fjármunir eru á okkar ábyrgð í daglegu starfi. Það var bæði yfirþyrmandi og hvetjandi því maður sá svo skýrt að hver einasta króna skipti máli. Svo það þannig að fjármálin eru ekki bara tölur, þau segja nefnilega góða sögu forgangsröðun, áskoranir og árangur. Nú mun Gunnar Beintinsson, framkvæmdastjóri reksturs og mannauðs, fara yfir helstu lykiltölur ársins 2024 og setja þær í samhengi við verkefnin sem við öll stöndum að. Gjörðu svo vel, Gunnar. Heilbrigðisráðherra, kæra samstarfsfólk, góði gestir, til hamingju með daginn. Smá pressa að koma upp eftir svona kynningu með fjármálin. Ég skal reyna að gera mitt besta. Áður en ég fer yfir ársreikninginn, sem ég veit að þið bíðið öll mjög spennt eftir, þá ætla ég aðeins að fara aftur til fortíðar og leika mér aðeins með tölur. Við erum að fara yfir 25 ára sögu. Við getum líka haft þetta sem smá spurningakeppni og ég bið ykkur að undirbúa ykkur bara milli borða og innan borða að þetta smá keppni. Hlutfall hjúkrunarfræðinga.
árið 2000. Eitthvað sem vil giska það hvað mörg prósent voru karlar? 2%. 2% karlar, 98% konur. Færum okkur aðeins fram í tíman. Nú megið þið giska. Hvað var stórt hlutfall karla árið 2024? 10 segir einhver. 7. 15. 5,4, 94,6. Færum okkur í hlutfall lækna. Hvernig var staðan árið 2000? 30-70. 30% konur, 70% karlar. 24. 54% ég. Ertu bara að skoða glærnar? Ég sá því hérna áðan. 54% eru konur, 46% eru karlar. Konur tóku fram úr körlum árið 2021 og það verður ekki litið tilbaka hér. Leikum okkur aðeins áfram. Hlutfall erlendra starfsmanna hefur tífaldast. 1% árið 2000, 10% í dag. Rúmanýting, við vitum það að starfsemi spítalans hefur breyst. Rúmanýting árið 2000, það voru mun fyrir legurými, 85%. 103% í dag. Meðalfjöldi inniliggjandi þá, 885, 640 í dag. Stóra breytingin í hér, fjöldi koma á dag- og göngudeildir hefur tvöfaldast. Fæðingar komir óvart, nánast óbreyttar. 2980 og rúmlega 3000 í fyrra. Þrátt fyrir að þetta hefur gerst, okkur við fjölgað rúmlega 100.000. Síðan í hérna, síðasta glæran varðandi fortíðina, ferðabörum fjölgað 2 milljónir. En færum okkur þá í nútíman og hefst á lestur. Á næstu glærum berum við okkur saman við þróun frá árinu 2019. Því COVID-árin eru erfið í samanburði. Sjúklingum á Landspítala hefur fjölgað 22% frá árinu 2019. Árið 2024 voru sjúklingar með erlent ríkisfang, 16% sjúklingar með erlent ríkisfang og þeir voru frá 162 þjóðum, mismunandi löndum. Sjúklingum með íslenskt ríkisfang fjölgað 18% frá 2019 en sjúklingum með erlent ríkisfang fjölgað 47% á sama tímabili. Til að mæta þessari aukningu þá hefur starfsfólki spítalans fjölgað 15% frá 2019. 10% eins og Runóli minntist á af starfsfólki Landspítala eru með erlent ríkisfang eða 676 starfsmenn. Þeir koma frá 70 mismunandi þjóðum. Starfsfólki með íslenskt ríkisfang fjölgað 11% frá 2019 en starfsfólki með erlent ríkisfang fjölgað 88%. Þrátt fyrir fjölgun starfsfólk hefur stöðugildum ekki fjölgað mikið á tímabilinu ef tekið tillit til styttingu vinnuvikunar, og ég ætla að fara aðeins yfir það á eftir, sem tók gildi 2021 eða alls tæp 2%. Aðeins þróun stöðugilda. Mér langar að sýna ykkur þessa þróun því umræðan fjölgun stöðugilda í þeirri umræðu gætir ákveðins misskilnings. Eftir styttingu vinnuvikunar eru færri vinnustundir á bakvið hvert stöðugildi. Vinnutíma á viku var 40 klukkustundir. Fyrir 100% starfshlutfall í dagvinnu styttist þessi vinnutími í 36. En í vaktavinnu styttist hann meir og hann að meðaltali 33 klukkustundir. Því auk almennra styttingu vinnuvikunar bættist við vægi vinnustunda, nætuvaktir, helgavaktir, kvöldvaktir og fleira, og jöfnun vinnuskila milli dagvinnu og vaktavinnu fólks. Þessi stytting nemur alltaf 17% en ekki 10%. Því verður að leiðrétta stöðugildin
sem þessu nemur frá 2019 til 2021 til þess að hafa samanburði réttan. Fjölga hefur 96 stöðugildi frá 2019 að 1,9% sem 0,3% ári. Þannig að við sjáum við svona rétt að skríða yfir með þessum samanburði stöðugildin sem við vorum með 2020. Færum okkur aðeins yfir í starfsemina. Árið 2024 var annað samningsár þar sem framleiðsluuppgjör í tengslu við þjónustenda fjármögnun hafi fjárhagsleg áhrif á rekstur spítalans. Þessi breytta aðferð við fjármögnun klíníska þjónustu spítalans gerði það að verkum að rekstrarreikningi hans skilað í jafnvægi þrátt fyrir mikla aukningu í starfsemi. Framleiðslu þeirra þjónustu sem fellur undir samningin, og það sirka 50% eða helmingur á starfseminni sem undir samningnum, var 4,7% umfram áætlaða framleiðslu árið 2024. Framleiðsla þjónustu mæld í DRG-einingum hefur vaxið 11% frá 2019 eða 2,5% að meðaltali á ári, sem í takt við lýðfræðilega þróun. Glöggir og vakandi gestir muna eftir því að stöðugildum hefur fjölgað 0,3% á sama tíma. Og ef við tökum þessa svona tvær tölur og horfum á þetta svolítið saman og ef við setjum fjölda stöðugilda og aukningu í starfseminni í samhengi, þá hefur framleiðsla klíníska þjónustu fyrir allan spítalann, þó svo við séum bara fjármögnun helmingin, þá erum við að skoða skráningu og við erum að skoða allan spítalann líka. Við getum mælt þessa DRG-eininga fyrir allan spítalann. Þá hefur sú framleiðsla aukist 5,3% frá 2019. En á sama tíma hefur greiddum stöðugildum einungis fjölgað 1,9%. Þegar leiðrétt hefur verið fyrir styttingu vinnuvikunar. Þar að leiðir að fjöldi framleiddra DRG-eininga hefur vaxið á hver stöðugildi. Framleiðnu aukning mæld á þennan hátt 5,3% frá 2019. Þetta endurspeglar aukið álag í starfseminni og undirstrikar mikilvægi þess að tryggja nauðsynlega mönnun. Ég ætla að ná okkur aftur á jörðina núna og fara yfir ársreikning spítalans fyrir árið 2024. Tekjur Landspítala á árinu 2024 voru 116,9 milljarðar og hækkuðu tæpa 6,2 milljarða króna milli ára eða 5,6%. Ríkisframlag hækkaði 4,8 milljarða eða 4,9% á milli ára. Framlag úr sjóði breytilegra fjármögnunar nam 1,4 milljarði. Þetta þjónustutengda fjármögnunin. Þannig að þið sjáu það að hún skiptir gríðarlega miklu máli. Aðrar rekstratekjur eru rúmlega 13,6 milljarðar en það eru tekjur af útseldri rannsóknarþjónustu, tekjur af greiðsluþátttöku sjúklinga og tekjur af þjónustu við ósjúkratryggða sjúklinga. Þessi liður hækkar 1,4 milljarða króna eða 11% en það hækkuðu gjaldskrár í samræmi við verðlag og starfsemi jókst. Rekstragjöld önnur en laun eru tæpir 30 milljarðar og hækkuðu 2,6 milljarða milli ára, aðalega vegna verðlagshækkana og vaxandi starfsemi. Afskriftir varanlegra rekstrafjármuna ná til tækja og búnaðar og endurbóta og nýframkvæmda. Árið 2023 var í fyrsta skipti reiknuð afskrift vegna endurbóta og nýframkvæmda við fasteignir og var því uppsöfnuð afskrift frá 2017 bókuð árið 2023. Afskriftir fyrir árið 2024 taka hins vegar einungis til þessa árs sem skýrir þessa miklu lækkun á milli ára. Eins og ég sagði áður var rekstrarreikningi ársins skilað í jafnvægi. Afkoma ársins í rekstri var lítilsháttar neikvæð sem 55 milljónum króna eða 0,05% af heildartekjum. Ef tekið væri tillit til sérstakra útgjalda sem féllu til á árinu 2024 en voru fjármögnuð á árinu 2023, þá væri afkoma spítalans jákvæð sem nemur 50 milljónum króna. Launagjöld vegna fastra launa hækkuðu 4,1 milljarð króna milli ára eða 8,9%. Hækkun skýrist af kjarasamningsbundnum hækkunum annars vegar og fjölgun starfsfólks hins vegar. Starfsfólki fjölgaði 164 eða 2,6% milli ára og greiddum dagvinnustöðugildum fjölgaði 131 stöðugildi eða einnig 2,6%. Önnur launagjöld voru rúmlega 19 milljarðar
Þau samanstanda fyrst og fremst að yfirvinnu og vaktalunum. Þau hækkuðu 367 milljónir króna eða 1,9% sem raun lækkun milli ára þegar tekið til kjarasamningshækkana. Bætt mönnun hefur skilað sér í lækkun breytilegra launa. Eignir í efnahagsreikningi hækka 8,4% aðalega vegna skammtíma krafna. Þá höfuðstóll jákvæður 603 milljónir og endurspeglar það jákvæða rekstrar niðurstöðu ársins og síðustu ára. Ég læti þetta duga af talnasúpu. En að lokum ætla ég að hrósa starfsfólkinu því að þessi frábæri árangur hefði ekki náðst án ykkar. Gleymum ekki að njóta dagsins. Lífið blómstrar þegar við nærum það með von og gleði. Takk fyrir mig og ég geng bjartsýnn inn í sumarið. Kærar þakkir fyrir þetta, Gunnar. Mér leið eins og liðið væri raunverulega að vinna með mér, ekki bara að vinna á mér. Ég fann að teymið vissi hver ég var, ekki bara hvað var að. Það var eins og þau væru öll á sömu blaðsíðu og sú tilfinning gaf mér ró. Ég þurfti aldrei að segja sömu söguna aftur og aftur, þau voru greinilega búin að tala saman. Þetta eru orð frá sjúklingum og aðstandendum sem hafa upplifað öfluga þverfaglega teymisvinnu. Ég hef sjálf góða reynslu af teymisvinnu enda að mestu alin upp innan geðþjónustunnar og ég veit að við þurfum hvert annað, ólíka raddir, ólíka þekkingu og sameiginlegan tilgang. Það besta við teymisvinnu er svo að þetta er ekki bara aðferð, heldur á teymisvinna að vera partur af menningu og vera meðvituð ákvörðun. Næsta erindi leiðir okkur nánar inn í þessa nálgun. Kristín Inga Grímsdóttir, teymisstjóri Bráðateymis BUGL, hefur mikla reynslu af þróun teymisvinnu í sinni starfsemi og ætlar að segja okkur nánar frá því. Gjörðu svo vel. Heilbrigðisráðherra, forstjóri Landspítala og aðrir fundargestir. Komið sæl. Gaman að fá að vera með ykkur hér í dag og segja frá þessu erindi mínu. Ég var fyrst í bráðateymi 2016 til 2020, fór þá tímabundi í önnur verkefni á BUGL og tók svo við teymistjórastöðu bráðateymis barna- og unglingageðdeildar Landspítalans í september 2022. Og í dag ætla ég að segja ykkur frá þverfaglegri teymisvinnu í bráðateymi. Þverfaglegt teymi er samstarf þar sem þekkingu á mörgum fræðasviðum er safnað saman, hún samræmd og notuð á árangursríkan hátt. Engin ein faggrein er með töfralausna að því að leysa flókin vanda. Fagfólk úr mismunandi fræðum getur unnið saman í hóp og þá hver út frá sínu fræðasviði án þess að leggja hugmyndirnar saman að niðurstöðu og það er mikill munur að vinna saman í teymi eða vinna saman í hóp. Mér langar líka að segja ykkur aðeins frá bráðateymi, hvað starfi felur í sér, hvernig við vinnum saman sem teymi og árangri sem við höfum náð bæði þjónustu við skjólstæðinga og ekki síður sem teymisheild. Starfsemi bráðateymis er að meta bráðan alvarlegan geðrænan vanda hjá börnum á 18 ára aldri. Við erum að meta sjálfsvígshættu, geðráseinkenni, geðhvörf, brátt alvarlegt þunglindi. Við vinnum með málin með að bráðleikir enn til staðar og komum þeim í rétt ferli í þjónustu eða meðferð og útskrifum úr bráðateymi. Aðalstarf bráðateymsins er að meta sjálfsvígshættu á börnum. Það er það sem við gerum nánast daglega. Þetta er teymi sem er að hitta börn sem er í alvörunni að velta því fyrir sér hvort þau vilji taka líf sitt og jafnvel oft búin að gera tilraun til þess. Þannig að þetta er töluvert áhættustarf og viðkvæm vinna. Til að geta gert það vel er mikilvægt að passa upp á teymismeðlimi. Við vinnum þverfaglega, við erum hjúkrunarfræðingar, sálfræðingar, félagságjafar, sérnámslæknar og sérfræðilæknar í 5,8 stöðugildum og erum að jafna þessum 7 til 8 í teyminu hverju sinni. Bráðateymi var stofnað árið 2007. Í upphafi voru fáir fagaðilar. Teymi var stofnað til að mæta bráðleika hjá börnum og bíða eftir göngudeildarþjónustu var löng. Frá þeim tíma hafa orðið mikla breytingar, stöðug þróun og gæðavinna, allt frá því að teymi var stofnað til dagsins í dag og við erum enn að. Árið 2021 var markvisst farið í mjög mikla gæðavinnu í bráðateymi og eitt af því sem var gert var að allir teymismeðlimir voru færðir í samleikjandi skrifstofur sem átti að styðja við teymisheildina.
Þarna var líka verið að skoða þjónustu sem var verið að veita í teiminu, dýnamíkin í teiminu, hlutverk teimistjóra og hlutverk teimismeðlima. Í kjölfar COVID ákvað embætti landlæknis að taka út starfsemni í bráðateiminu vegna aukins geðræns vanda hjá börnum. Þeirri vinnu lauk í mars 2022 með útgefinni skýrslu hvað betur mætti fara. Sumarið 2022, eftir að stjórnendur höfðu verið að vinna í gæðavinnu með teimið og niðurstöðu frá embættinu, að þá var niðurstaða stjórnenda að teimi gæti ekki starfað áfram í óbreyttri mynd og það þyrfti að fara í róttækar breytingar ef að það ætti að nást árangur sem sóst var eftir. Stjórnendur ákveðu því að leysa upp bráðateimið sem var þá, færa teimismeðlimi til í störfum og mynda nýtt bráðateimi. Og það var þá sem ég tók við sem teimistjóri nýja teimisins. Stór hluti ástæðunar fyrir breytingunum var að teimið myndaði ekki teimisheild. Samskipti innan teimisins voru erfið og þetta var meira hópur að vinna saman heldur en teimi. Og það gengur ekki upp þegar verið að vinna með svona erfið mál eins og ég lýsti hérna áðan. Þrátt fyrir að allir séu yfirleitt að gera sitt besta eru erfiðleikar í samskiptum fagfólks öryggisógn fyrir sjúklinga. Og það má líka alveg að segja að þó svo við höfum mynda nýtt teimi 2022 þá hafa verið mikla mannabreitingar og við höfum þurft að þjálfa nýja teimismeðlima en starfsemin og teimisheildin heldur. Við breytingarnar 2022 var ákveðið eins og áður segir að taka mikið til í starfseminni sem var mjög víð á þessum tíma. Á þessum tíma voru 100 börn í teiminu hverju sinni og meðferðarlengd alltaf 2 árum í mörgum málum og getur það ekki talin sem bráðaþjónusta. Verið var að veita svona göngudeildaþjónustu, fagalega voru oft óöruggir hvernig þeir áttu að vinna málin og ekki alltaf skýrt hvað bráðateimi var að gera. Þó svo aðalstarfsemin hafi alltaf verið að meta sjálfsvíðshættu en þegar búið var að vinna með sjálfsvíðshættuna og annar vandi kom í ljós þá var farið að vinna með það í bráðateimi í staðinn fyrir að vísa sjúklingunum í viðeigandi farveg. Við endurnýjun teimisins var það eitt af aðalverkefnum að skýra hlutverk bráðateimins og vinna með bráðleika hjá skjólstæðingum og því sem bráðateimi sérhæft í og láta aðra fagaðila sjá að veita viðeigandi meðferð og úrræði við öðrum vanda. Til að sýna árangurinn þá eru hérna tölur frá bráðateimi, fjöldi skjólstæðingi teimi í árslok og hversu mikið meðal meðferðartíminn hefur styst. Það eru alltaf sveiflur í fjölda þeirra sem koma í bráðateimi ár hvert, eins og sést hérna á tölunum, og þó að meðferðarlengdin hafi styst og fjöldi mála í teimi fækkað, að þá segir það ekki til þyngd mála í teiminu. Heldur eru við núna að einblína á bráðaþjónustu og það sem bráðateimið á að gera, því rétt þjónusta á réttu stað og réttum tíma skiptir máli. Núna þetta töluvert nær því að vera bráðaþjónusta á bilinu 20-30 börn í teiminu á hverjum tíma og eru cirka 2 mánuði í þjónustu síðast ári, miðað við 7,8 mánuði í meðalmeðferðartíma 2019. Það ekki tilviljun hvernig við byggjum upp ramma teimis, samskiptaleiðir og vinnulag, það eru ákveðnar leiðir til að styðja við árangursríka teimisvinnu. Frá upphafi endurnýjast teimis vorum við strax ákveðin í að búa til árangursríka teimisheild og teimisvinnu og af því að það eina leiðin til að tryggja góða og örugga þjónustu sem svona viðkvæm og þung þar sem vinnutækin eru fagfólki sjálft. Það skýr stefna í samskiptum milli teimismeðlima í bráðateiminu. Þar koma vikulegir teimisfundir, skýr starfsemi og traust teimismeðlima sterkt inn. Á fundunum erum við að fara yfir nýmál í bráðateimi, þungmál sem í vinnslu hjá okkur, starfsemi í teiminu og samskipti á milli okkar. 2 teimismeðlimir eru alltaf ábyrgir fyrir öllum málum í bráðateimi og vinna þau saman. Og það hefur alltaf verið þannig í bráðateimi. En það var stór breyting í starfseminni 2022 var að allir teimismeðlimir voru samábyrgir fyrir öllum málum í teiminu. Þau þurfa að þekkja öll mál og vera tilbúin að hjálpa öðrum teimismeðlimum með sín mál þegar þess óskast. Og svo að sjálfsögðu, eins og öll góð teimi, hittustu líka utanvinni í PEP-hittingum því það stór partur að tengja saman. Það hafa líka til skýrt hlutverk í teiminu og vita til hvers ætlast af þeim. Teimistjórinn þarf að vera leiðtogi, fyrirmynd í starfi, halda utan um starfsemina, styðja við teimismeðlimi, taka á erfiðum málum bæði með skjólstæðinga og teimismeðlimi, sinna klínískri veinu og ýmislegt fleira. Teimismeðlimir sinna klínískum málum, styðja við aðra teimismeðlimi, vita hvert þau að leita með erfið mál, vita þeir sinna bráðaþjónustu og þurfa að grípa öll bráðamál sem koma til okkar og að dagurinn getur fara á allt annan hátt heldur en hann var skipulagður í upphafi. Þeir komast oft ekki í hádegismat, þau þurfa að styðja við göngudeildameðlimi og legudeild þegar bráðmál koma þangað og þegar að nýr teimismeðlimur tekin inn í teimi þá þetta gert mjög skýrt úr honum þannig að hann veit hvað hann að fara í og hann þarf að vera tilbúin í þetta.
Það hentar ekkit öllum að vera í bráðateyminu og sinna bráðaþjónustu. Sumum hentar miklu betur að vinna með fyrirsjáanleika og það bara allt í lagi. Og færni þessara fagalega í bráðateyminu felst ekki bara í menntun og reynslu, heldur líka getu til að vinna undan álagi, vera sveigjanleg og skuldbenda sig við að styðja við sem best samskipti. Það er líka ákveðin dýnamík sem þarf að vera í teymi og það þarf að vera tánugagvart því að hún gangi upp. Við í bráðateyminu erum alls ekkert alltaf öll sammála, tökumst ofta á skoðanir og þurfum að leysa alls konar mál og við náum sameiginlegri lendingu sem teymið sátt við. Við gerum þetta vel og við höfum innsett okkur það sem teymi að hafa alltaf allt upp á borðinu og það er mikið traust á milli okkar sem býr til innistæðu fyrir svona vinnu. Eitt dæmi sem ég langar til að segja ykkur frá er að við þurftum nýlega að taka á ákveðnu máli saman. Það var aukinn fjöldi koma í bráðateymið. Tímabili náði yfir nokkra mánuði og það var komið þreyta í teymismeðlimi. Fólk var farið að labba á milli skrifstofa oft á dag og tala álag. Og það var bara það sem maður heyrði margoft í vinnunni alla daga. Og það var það sem teymismeðlimi raunverulega upplýðu og við valetirum það. En það þurfti að taka á því. Á bráðateymisfundi var ákveðið að ræða þetta og tala við hina teymismeðlimina hvort allt tala álag alla daga geti mögulega verið að valda auknu álagi. Það voru allir sammála því. Við unnum saman lausnum hvernig við getum stutt hvort annað í gegnum þetta tímabil við ákveðum að hætta öllu álagstala milli skrifstofa. Setja frekar auka teymisfund miðja viku til að pústa, þau getur alltaf leita til mín fyrir stuðning og svo myndum við hvort annað á það, við erum í bráðateymi og það koma álagstoppar og við þurfum að halda þetta út saman. Daglega tala álag minnkaði og upplifa álag minnkaði töluvert samhliða. Þetta var hægt að gera af því að það er mikið traust í teyminu og samskiptin milli okkar eru góð. Ég get sagt á hans að blikna að bráðateymi hefur tekið mjög jákvæðum breytingum undanfarin ár á allan hátt því ég þekki sjálf munin á því að vera í teyminu fyrir og eftir. Ég vil samt segja að teymismeðlimir sem voru áður í teyminu, þeir voru allir frábærir. Þeir voru allir að gera sitt besta, þeir voru faglegir í vinnunni og margt gott unni í teyminu. En það sem vantaði upp á var skýrleiki verkefna, þverfaglega samstarfi og teymisheildina sem til staðar núna. Það var alveg vita hvert aðalstal bráðateymisins var áður en það var verið að vinna svo langt út fyrir það að það jók óöryggi. Og það skrifast ekki einungis á teymismeðlimi heldur í ýmsar aðra breytur sem hægt að skrifa þá. Stjórnun á deildinni, vöntun á gæðaskjölum, hefð fyrir því sem alltaf hafi verið gert og langir biðlistar eftir annarri þjónustu. Árangurinn og ávinningurinn í dag fyrir skjólstæðingana hjá okkur er auki öryggi. Það er að þeir að fá rétta þjónustu út frá þeim vanda sem þau leita til okkar með. Og hvað hefur þetta allt gert fyrir, sem ég tala hérna framan, gert fyrir okkur sem fagalega í bráðateyminu? Þéttari og meiri teymisvinnu, aukna starfsánægju og veljan í starfi, góðan teymisanda, við notum mjög mikið húmor hjá okkur í bráðateyminu, við erum glöð saman í vinnunni, við leitum bæði mikið til hvers annars og í hvort annað og við upplifum sálrænt öryggi sem þýðir að fólk þurfa að bjóða fram hugmyndir, spyrja spurninga, gagnrýna og biðja aðstoð, viðurkenna mistök og segja það sem segja þarf. Svona hámörkum við getum okkar og getum sinnt hlutverki okkar allra sem best. Og ég get sagt ykkur, ég spurði bráðateymið og við byggum þennan texta til saman. Þannig við erum öll sammála við þetta. Það hefur mikið gildi að vera í teymi þar sem þú upplifir að þú skiptir máli og þar sem þú hefur fram að færa skiptir máli. Og það er nefnilega þannig hjá okkur í bráðateyminu að við erum öll mikilvæg. Við höfum margt fram að færa og það veitir okkur ánægju og sálrænt öryggi. Og þegar fagalar upplifa það, þá eru þeir bara svo miklu meira tilbúnir að gefa af sér í teymi. Og við köllum teymið okkar besta teymið því okkur raunverulega finnst það. Við höfum öll ráðið okkur til starfa á Landspítala til að þróa og veita örugga og góða heilbrigðisþjónustu. Það er vitað að öflug teymisvinna kallar fram hámarks árangur og gæði og gera okkur kleift að geta svo miklu meira. Þess vegna erum við sterkari saman þegar við vinnum í þverfaglegri teymisvinnu. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Kristín. Það er greinilega mjög margt sem við getum lært af ykkur á BUGL. Stafræn þróun hefur verið mikið til í umræðu upp á síðkastið, bæði hérlendis og erlendis og það ekki að ástæðulausu. Mörg okkar muna kannski eftir umræðunni fyrr í vetur þegar notandi þjónustuna lýsti reynslu sinni af heilbrigðiskerfinu sem óskilvirkum frumskógi.
Hún kallaði eftir samþættingu kerfa og lausnum sem væru hannaðar með þarfir notenda í huga. Ég held við getum öll verið sammála að margt hefur áunnist á undanförnum árum, en betur má ef duga skal og það eru fjölmörg tækifæri og spennandi verkefni framundan. Í erindi Arnars Þórs Guðjónssonar, yfirlæknis, munum við heyra þá vegferð sem Landspítali hefur verið í síðustu 25 ár og hvar tækifæri til sóknar. Vertu velkomin. Góðan daginn, heilbrigðisráðherra, aðrir gestir. Ég ætla að nota sviðið, það að koma Eurovision og óttist ekki, ég ekki að fara að syngja og dansa. Ég ætla að segja ykkur frá stafrænni vegferð Landspítala og með áherslu á sérstaklega síðustu 3 áratugi. Nú, ég hálsni- og eyrnalæknir og einhver getur spurt sig hvað þykist hann vita stafræna tækni en ég nú samt orðið þeirra gæfu aðnjótandi sem klíniskur starfsmaður hér að fá að þróa ýmsar tæknilausnir með hinu góða starfsfólki á heilbrigðis- og upplýsingatæknideild Landspítalans og ég held að það bara tekist bærilega til, þó ég sé ekki alveg hlutlaus, en ég hef komið að Landspítala-appinu, núverandi tilvísanakerfi Landspítala og fleiri verkefnum stórum sem smáum og við erum ennþá að. En ef við horfum aðeins tilbaka, að mér finnst heilbrigðisstarfsmenn, sérstaklega eldri læknar en líka sumi hjúkrunarfræðingar vera mjög svona þjakaðir af fortíðarþrá. Það var allt svo frábært hérna í gamla daga, sérstaklega á Landakoti, það er einhver ótrúlegur staður. Ég veit ekki hvað var í gangi þar, en það var eitthvað alveg mergjað En ef við förum aðeins tilbaka, og ég man nú, þetta er frá 1973, þá var leiðtogafundur Nixon, Bandaríkjaforseti og Pompidou, Frakklandsforseti og samskipti milli ríkjanna voru slæm á þessum tíma. Ég myndi ekki eftir þessu fundi. Eina minning mín frá 73 var að ég brendi mig á straujarni. Þannig að þetta fór alveg fram hjá mér, en ef við horfum á hvað þarna starfsmenn hjúkrunarfræðingar á gjörgæslu Borgarspítalans og í tilefni af þessum fundi til þess að tryggja samskipti þá komum Bandaríkjamenn fyrir þessum síma, þessum svarta síma. Hann var bara fyrir Nixon, það var engin sími fyrir Pompidou. Þarna prentar monitor einnar leiðslu rit út á strimil, það ekki einu sinni komni takkasímar. Þeir sem eru ósáttu við núverandi vinnu fatnaða Landspítala, þá bendi ég á að það hafa orðið framfarið þar líka. Ef við horfum á svona síðustu ár og svona fyrsta stóra stafræna framfara skref var eiginlega stigið með innleiðingu sögukerfisins 1997 á Landspítala með svona takmarkaðri virkni fyrst sinn. En svo koma smá saman inn, þannig að það var ekki hægt að hafa sjúkraskrána alveg rafræna en smá saman mikil framföð með rafræna lyfseðla, rafræn fyrirmæli kemur svo síðar. En öryggið sem felst í því að hafa mikilvæga sjúkraskrár upplýsingar aðgengilegar öllum stundum er náttúrulega gríðarlegt öryggisatriði. Og ekki það líka að leita að sjúrnölum og þeir eru ekki til staðar og finnast ekki og tínast og fyrir utan þá allt geymsluplássið sem þurftu svo til þess að hýsa þetta. Og svo má ekki gleyma því þegar röntgen verður stafræn, það er náttúrulega líka alveg gríðarlegt framfaraskref og maður er eiginlega búinn að gleyma því hvernig þetta var. Þú veist, það var erfitt fyrir mig að finna mynd af röntgenskáp. Það er bara ekkert, það er eins og sé búið að þurrka þetta út bara. Þessi myndi tekið 1980 og slissa til Borgarspítalans, þannig eru 2 læknar að sjá hvort einhver sem með brotin miðhandabein eða eitthvað slíkt. En hvernig öll þessi myndvinnsla, það er þetta að lesa mynd og hann þarf ekki að bíða eftir að einhver film að koma úr framköllun, leitað henni, úrlesturinn fyrir ekkert frammendel á þeim stað sem að myndin er tekin. Þetta er bara fyrir að hugsa þetta, þá er bara svo margt sem hefur gerst og er ennþá að gerast að þegar eins og núna í dag að þá er hægt að hafa alls konar stuðning af gervigreind við það að lesa úr myndum og svo framvegis. Þannig að það er margt sem að hefur farið til betri vegar og
samfara þessu þá verða sko mörg önnur þjónustukerfi líka rafræn, eins og blóðrannsóknarkerfi, meinafræði, sýklafræði, það verður svona aukin áhersla. Þannig að útskýra þessa mynd, sko Geir Haarde, hann þróaði ekki heilsugott, en þú veist, þetta ekki skjaldarmerki Haarde fjölskyldunar, en hérna hins vegar fyrir hrun þá var fólk að leggja drög að því að þú veist, við verðum að kaupa bara heildstætt kerfi, svo kemur hrunið og Geir biður Guð að blessa Ísland, en hann kannski blessar hann heilsugátt líka, af því að hún verður til sem einhvers konar lausn fátækamannsins, og kannski var það okkar gæfuspor, af því að sko, heilsugáttin í dag að virka til ég bara ótrúlega vel. Hún að þjónusta yfir 100 kerfi, hún einhvers konar samþættingalag og lím sem að hjálpar okkur við að veita nútíma heilbrigðisþjónustu. Hún býður líka upp á þann möguleika sem við hefðum ekki ef við hefðum keypt heildstætt kerfi, að sko þar fáum við bara þá lausn sem í boði innan þess kerfis, en núna getum við alltaf valið svo kallar best of breed, það sem okkur finnst best fyrir hvert tiltekið verkefni á hverjum tíma, og getum auk þess aðlagað okkar þörfum, og svo líka gefur þetta ákveðið svona möguleika á nýsköpun. Þessi mynd grófsögufölsun sem að verðist verið í tísku sums staðar, en Winston Churchill sagði hérna flugmenn Royal Air Force að sjaldan hefðu jafn margir átti að fá mikið að þakka, og hvað eiga þeir sameiginlegt með starfsmönnum Hutt? Jú, þau eru fáluð og þau eru framsækin og lausnameðuð, og hann svona mínir helstu samstarfsmenn frá því að ég kom að þessum málum 2017, Adelin Trax, Karl Thoroddsen og deildarstjóri Hutt Björn Jónsson. Og hérna, ég samt verið að viðurkenna það, svona í gegnum tíðina, þegar við höfum verið að þróa eitthvað saman, og svo líka þegar maður fréttir þessum uppfærslum, mikið í fegin að heilsugott ekki flugvél. Það hafa orðið gangtruflanir. Það ekki hægt að horfa fram hjá COVID-árunum, að það voru tekin mjög mikilvæg rafræn fráfæraskref í COVID-tímanum. Þú veist, það var hérna rafræn skilríki jukust, fjarvöktun, meiri áhersla á fjarlækningar, það var einnig ákveðin nýsköpun líka í kerfunum okkar, í heilsugott sjúklingahópar, og mjög mörg mikilvæg skref stigin sem að við búum að enn þann dag í dag. Og ef við horfum núna aðeins til framtíðar, þá getum við velt fyrir sér hvernig mun svo framtíðin líti út. Það sko, menn segja það að árið 1950 þá voru sko 257 mismunandi starfsheiti skráð í Bandaríkjunum. Það bara eitt horfið, og það hét hérna elevator operator. Öll hinn hann að þú veist, við þurfum ekkert að hafa áhyggjur að því að vera atvinnulaus, held ég með við það. Ég held að hafa engan langað að vera lyftustjóra hvort þið var. En sko nútíma tækni, gervigreind og þróun hennar, hún hefur verið mjög hröð, en hins vegar núverandi tækni leyfir ekki neina sjálfvirk vélmenni eða snjallmenni sem að útfæra einhver flókin læknisverk. Heldur við hins vegar við magn gagna orðið alveg ótrúlega mikið í nútíma samfélagi, og þar við úrvinnslu gagna hjálpa okkur að leita upplýsingum hvers konar skipulag, þá getur þessi gervigreinda tækni verið einhvers konar virtual assistant og hjálpa okkur líka að hafa meiri rauntíma upplýsingatiltækar og stuðla gagnadrifnari stofnun og rekstri og öllu slíku. Held ég að þetta sé gríðarlega mikilvægt. Þannig að þú veist, það verður engin snjallmenni sem að gera aðgerðir í bráð. Ég ekki að segja að Kristín Huld sé ekki snjöll, hún mjög snjöll og hún og gera aðgerð, og við þurfum á þessum mannauði að halda. Það bara spurning hvernig við getum nýtt tæknina til að nýta mannauðin sem best. Og bráðum flytjum við yfir í nýjan meðferðarkjarna og það auðvitað gríðarlega spennandi framtíð, en það einhver ár í það, og þessar rafrænu lausnir eru nú það sem held ég mannauðurinn og rafrænu lausnirnar
það það sem að við held ég lykillinn að farsælli framtíð hvað varðar að veita nútíma heilbrigðisþjónustu. Og svo alltaf verið að vinna að spennandi verkefnum þar sem við erum að vinna núna, til dæmis þetta að segja að nota gervigreind til þess að vinna úr upplýsingum. Við erum núna að prófa að nota mállíkan til þess að lesa texta og gefa tillögu að sjúkdómsgreiningum og flýta þannig fyrir og bæta þannig DRG-skráningu. Einnig líka núna verið að testa spálíkan sem spáir fyrir endur innlagnar áhættu inniliggjandi sjúklinga. Þannig að það margt spennandi að gerast. Takk fyrir mig. Við þökkum Arnari kærlega fyrir upplífgandi og hressandi erindi. Næst ætlum við að fjalla umbreytingar, afl í umbreytingum, en breytingar gerast ekki að sjálfu sér og breytingar eru sjaldnast línulegt ferli eins og við starfsfólk Landspítala þekkjum mjög vel. Við erum öll hér inni með sögur að segja af breytingum sem hafa náð fótfestu og breytingum sem áttu að verða en runnu út í sandinn. Þegar við skoðum umbreytingar þá sjáum við að það ekki eitthvað eitt afl ríkjandi sem knýr fram breytingar heldur mörg. Við þurfum hugrekki og svo sjáum við svo sannarlega dass af tregðu, frumkvæði og þolinmæði, kraft einstaklinga og styrk teymis. Næsta erindi fjallar afl umbreytinga og við ætlum að heyra frá Eiríki Jónssoni, yfirlækni sem hefur reynslu af því að leiða stórar breytingar í sínum störfum. Hann ætlar að segja okkur frá því hvernig við getum nýtt þessu öfl til góðra verka í þágu þeirra sem við störfum fyrir. Áður en við fáum Eirík á svið ætlum við að sjá stutt myndband tækni í klínísku starfi. Gjörðu svo vel. Ég heiti Rafn Hilmarsson, yfirlæknir á þvagfæraskurðdeild Landspítalans. Ég var staddur hér á spítalanum þegar spítalinn sameinaðist og þegar þvagfæraskurðdeildin sameinaðist. Ég tók á móti fyrsta sjúklingnum að Borgarspítalanum sem kom hér yfir á þvagfæraskurðdeildina sameinað, þannig ég þekki þetta svona af eigin reynslu. Það mjög margt breyst. Hlutirnir hafa verið mjög góðir hér í langan tíma og verið unnir af mjög hæfu starfsfólki. En við hoppum 25 ára aftur í tímann þegar ég var hérna á gólfinu að sinna sjúklingum, ég á þvagfæraskurðdeild og skurðdeildum. Þá vorum við að framkvæma stórar flóknar aðgerðir. Ég vildi alltaf opnar, það var afskaplega lítið kvisar aðgerðir og sjúklingarnir lágu hér á spítalanum dögum saman. Farnaðist yfirleitt vel og þeir útskrifuðust. Ef við hoppum núna fram í tímann, hvernig erum við að gera hlutin í dag? Þá erum við að gera langflestar stærri aðgerðir á þvagfæraskurðdeild með kviðsjártækni, með skurðarfjarka, þar sem að sjúklingarnir koma að morgni, fara í stórar flóknar aðgerðir og vera að útskrifast jafnvel samdægus. Nýja tegundir af skurðaðgerðum þýða það að fólk kemur með nýja þekkingu, þá kemur annað fólk til hliðar með nýja þekkingu, teymin byggjast upp með nýja þekkingu. Allt byggist upp, þannig á þessum tíma þá ekki bara breyst tækjabúnaður og skurðstofu. Göngudeildarstarfsemi hefur margelst, dagdeildarstarfsemi hefur margelst, legudeildarstarfsemi hefur margelst. Þannig að þetta hleður upp á sig, teymin verða stærri og öflugri, þannig að þetta snýst ekki bara einhver eitt tæki og tól. Þetta gríðarleg breyting á stuttum tíma. Þannig erum við að nota nútíma tækni ásamt hæfu starfsfólki og þróun á öllum stöðum hjá starfsfólki, skurðstofum, hjúkrunarfræðingum, sjúkraliðum, skurðlæknum ásamt nútíma tækni til þess að strömlinulega meðferðina, allt til hagsbóta fyrir sjúklingana. Þetta virðist sjálfsagt í dag og það tekur enginn eftir þessu, en allt í þeim að stoppar og horfa 25 ára aftur í tímann. Þetta ótrúlega breytingar. Þetta bara algjörlega nýr heimur. Góðan daginn, heilbrigðisráðherra, forstjóri. Ég ætla að tala aflið sem býr í breytingum þegar eitthvað að gerast. Og ég ætla að byrja á því að sýna ykkur íslenska Nílarfljótið sem Þjórsá. Það lengst á Íslandi og í henni býr gríðarlega mikið afl til uppbyggingar eða hérna niðurrifs eftir hvernig á það horfið. En það eru til dæmis 7 virkjanir
í Þjórsá og rafmagni hérna sennilega að koma þaðan. Þannig að það gríðarlega mikið afl þarna. Það afl í peningum, því að ráðherra að vera vitni í eina en hann mun hafa sagt að peningar eru afl þeirra hluta sem gera þarf, sem vel mælt og sennilega hefur hann stólið þessu frá okkur öðrum. En við erum stödd hérna í Þjórsá í Gölverabæjarhreppnum þar sem ég var í sveit, ungur drengur, og það eyja þarna út í ánni sem heitir Traustholtshólmi. Traustholt mun hafa verið landnámsjörð og það almannarómur þannig í sveitinni að fyrir einhverjum 100 ára þá hafi bóndi sem bjóð þar í Traustholti tekið upp á að grafa lítinn skurð hérna yfir eyðið þar sem jörðin var. Og áin, hún steypti sér hægt og rólega inn í þennan skurð og hann óafvitandi breytti farveg síns samtíma. Og það jú verkefni allra okkar að reyna að breyta farvegi okkar samtíma á væntanlega til góðs þó þessi aumingjarsbóndi hafi lent illa í því. En þetta sem sagt Þjórsáin og tíminn hann streymir líka áfram eins og þið öll vitið og ósinn ekki mjög langt hérna fyrir neðan, þannig að gott að vita af því. En ég kom heim úr sérnum frá Bandaríkjunum eftir 7 ára nám 1993 og þá voru 3 sjúkrahús hérna í Reykjavík, bráðasjúkrahús, Landakot, Borgarspítali og Landspítali. Og þetta hafði verið svona líka 7 árum áður en ég kom heim. En þarna á þessum árum, 94-5, þá byrjaði þetta sameiningarferli sem ekki lokið ennþá, nota bene, en það fór á stað sameiningar sem ég ætla aðeins að fara út í. Og að því að Magnús Pétursson hérna í salnum, ég spurði hann, segðu mér einni mínútu, Magnús, af hverju vorum við að þessu? Þannig að taliði við Magnús að við viljum fá smáatriðin. Og Jóhannes Gunnarsson þekkir þessi mál líka. En sameiningin byrjaði þarna eiginlega 95 þegar að Borgarspítalinn, Landakot og Borgarspítali sameinuðust í sjúkrahús Reykjavíkur. En það búið að sameina sjúkrahús áður hér í Reykjavík og þeir sem á undan okkur koma hafa verið að vinna ýmist trekvirki þó við höldum að þetta sé allt okkur að þakka sem við erum núna uppi. En ef þið gangið Reykjavík þá Hvítabandið hér á horni Skólavörðustígs og Kárastígs. Það var skurðþjónusta þar, þetta var skurðdeild. Og ég held að allir kýrjókarnir hafa annaðhvort verið ljóðskáld eða ljóðaþýðendur. Þetta mjög óvinnulegt, það ekki verið loðað við þau fræði. En síðan var það heilsuverndarstöðin, hún var eiginlega lyflæknisdeild. Hún var lyflæknisdeild og hérna var slysadeild. Þessi stofnaði sömunust og urðu á Borgarspítalanum 1969. Og bara því það gott fyrir ykkur að reyna að hlusta eftir aldanna. Það að hlusta á tíman og þá skuluðu ganga niður spítalastíginn og þetta hús sem stendur tómt, þetta merka en þó mikið vandræða hús, stendur á horni Spítalastígs og Þingólfsstrætis. Þetta var sjúkrahús, þetta fyrsta íslenska sjúkrahúsin sem byggt sem slíkt á Íslandi. Það hafi verið sjúkrahús en samkvæmt teikningum að þetta fyrsta sjúkrahús. Og þetta vandræða gangurinn uppást af því að þetta var prívat spítali meðal fátæklinga sem ekki gott business model. En það áhugavert. Og þessi spítali hafði uppalega verið gefinn þetta hús hérna sem stendur þar sem að gamli hjálpræðisherinn stendur nú, það húsið hans, Jaðarstræti. Þetta hús var gefið og þetta var fyrsta sjúkrahús hérna okkar í Reykjavík og það var fjármagnað þannig, húsið var gefið, það var fjármagnað þannig, það var klubbur á neðri hæðinni og spítali á efri hæðinni. Það voru leiksýningar og skemmtanir sem svona brilljant hugmynd. Og þegar þið gangið hérna niður, þá skulle þið kíkja inn í girðinguna hérna, þá sjáuð þið gólfið af krufninga. Það var sneiðmyndatæki þess tíma. Við erum að krefja fólk fyrir andlátið með sneiðmyndatækni. Hér var allt ljóst hvað var í gangi
og hér var Þórður Malakoff krumur með þessu. Og hér var kennsla læknanema í mörg ár og ljósmæðranema. Þannig að húsið á gríðarlega merkilega sögu. Síðan þetta vandræðagangur sem helst allt þangað til að þetta verður skýli fyrir heimilislausa karla í 25 ár. Og stendur núna aukt, en þetta var farsóttarhús. Þarna voru framkvæmt fyrsta raflækningin, eftir því sem ég veit best. En þetta á sér merka sögu og þarna má segja að sjúklingarnir sem komu hérna, þetta voru fólk úr bænum, utan á landi, mikið af sullaveiki sjúklingum. Á 19. öld voru 1 af hverjum 6 Íslendingur sullaveikir. Ef þið pælið því, það er bara öll hérna fremstu borðin í salnum. Og þarna komu franskir skútusjómenn veikir, sjóveikir, fengu greininguna uppgerð. En þeir komu þarna líka slasaðir og veikir og létust þarna. Og þetta er mikil örlagasaga sem búið að gera góð skil í bók sem heitir Farsótt eftir Kristínu Söfu Tómasdóttur sem áhugaverð lesning. En þetta hús, þið skulum ganga þarna framhjá þessu og pæla aðeins í þessu. Þetta voru, þegar að læknanemar, þarna voru frílækningar í þessu húsi. Á þriðjudögum og föstudögum í 2 tíma. Þá getur Reykjavíkingar komið og fengið ókeypis læknis þjónustu gegn því að læknanemar mættu skoða þá og taka þátt í meðhöndlun. Og læknanemar var sagt, ef að ykkur með kviðverki þá það sennilega sullaveiki, ef ykkur með öndunarfæraenginni þá það trúlega berklar, eða útbrot eða breytingar þá það sennilega holdsveiki. Og þetta ekki rosalega langt síðan ef þið pælið í því. Þessi mynd tekin af sullaveiki sjúklingi af Matthíasi Einarssyni. Sullaveiki sjúkdómur vegna nábýlis hunda, manna og sauðfjár. Og tók kraftin úr landanum í mörg herrans ár. Þannig að við var sem betur upprætt. Berklarnir, hann Þorkill okkar tók þessa mynd í Moskvu, ljósmyndarinn okkar, og hann nú ekki gamall maður. Og holdsveikinni, það voru raunverulega 3 sjúkrahús sem voru reist í kringu þessa sjúkdóma, pælir í því, Vífilsstaðir, Holdsveikispítalinn. Fyrsti sjúklingur sem leggst þarna inn blind stúlka, ung kona, eftir mislinga. Það hefði gengið skelfilegu mislingafaraldur 2 árum áður. Og þannig fyrsta sinn framkvæmt augnbotnaskoðun á Íslandi og læknirinn skoðar hana en segist lítið sjá. Það að segja við erum með blindan sjúkling og við erum með læknir sem sér ekkert. Og til hlægið að þessu, og það gerður líka eldri læknar sem ég var að segja þetta náttúrulega fyndið, en þetta bara staða mannsins, hvort við erum eldfjallafræðingar eða læknar, við vitum andskotan ekkert svo margt. Þannig að ég kom að skömmu eftir ég kom þarna heim, þá byrjaði þessi rúlla af Borgarspítalinn og Landakot sameinuðust. Og síðan tók við 5 árum síðar sameining Sjúkrahúss Reykjavíkur og Landspítala. Og ég tók þátt í þessu ferli hvað mína deild varðar, og þetta var mikið átakatími og umhugsunarvert, og sem svona stjórnendur lækna þá þetta jafningjastjórnun. Og það einhver sem líður þannig að hlutur hans hafi verið fyrir borðbúarinn, og sameiningar alveg sama hvernig þær eru mjög oft það sem heitir hostile overtake eða fjandsamleg yfirtaka. Það liggja einhver í valnum og eftir, og það eru kannski gallarnir í þessu, en kostirnir eru að við fáum mikið sterkari einingu sem til mun meira megnugri, og þetta flæði línan, eins og ég kalla það, skurðstofu, legudeild, dagdeild og göngudeild. Og það þetta að setja sama margar sérgreina inn í þetta módel. Þetta þessi 4 hjól undir vagninum, og þarna þetta kallar á þá vegna sérhæfingu lækna, hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða, og gríðarlegur öflugur kraftur í því sem við erum að gera.
Ég var á sjó í Vestmannaeyjum, fór fyrir 50 árum og mér dætti að sýna ykkur þetta því að við erum í raunverulega í framleiðslustörfum ef við pælum í það. Allavega getum við notað aðferðir framleiðsluna til að hjálpa okkur. Hérna vorum við að koma með fisk eftir 5-6 daga túra sem var ísaður í lausum stíum og var eiginlega orðið skemmdur þar sem var fyrst fór í. Hérna var verið að moka hér upp á bryggjuna. Þetta hér landburður af fiski. Því húsið réð ekki við framleiðsluna og dettur hug eitthvað hér í þessu sambandi. Eða það sem og líka við losnum ekki við afurðina. En það er hjálplegt að hugsa að við erum að taka á móti hráefni sem við þurfum að gæta þess að við skemmum ekki meðhöndlum okkar og við ætlum að skila því út í verðmætara ástand heldur en við tókum við því. Og þetta er ekkert óviðkunnanlegt þessi samjöfnuður og við vorum ekki einu sinni veiðimanna samfélag þarna, við vorum bara minkar í hænsnahúsi. En það er kostnaður við tækni þróun til þess að geta boðið upp á hérna þjónustu eins og með steinbrjótun sem er orðin göngudetta þjónusta sem að krefst minna inngrips en áður, en við þurfum meiri tækjabúnað til þess að fara á eftir til dæmis nýrnasteinum og við erum að nota einnota skóp og við erum að nota leysir og alls konar tækni sem er krafa tímans og við erum með mjög öflugt lið sem kann vel á þessa tækni og afburða fólk. Við fórum út í nýra ígræðslur hér á sínu tíma og forstjóri þekkir vel þá sögu, en þetta er svona kvartmílu braut fyrir sjúkrahús. Gríðarlega marga deildir sem koma að þessu sem er magnað að sjá og var verið farsælt verkefni. Þá fyrir svona 1,5 áratug kemur upp svo staða spurningin eigum við að fara að fjárfesta í aðgerðar þjarka sem er gríðarlega mikill kostnaður, stoppkostnaður og rekstrakostnaður. Og maður hafði mikla svona innri efasemdir og svo efasemdir í kringu sig að við ættum bara yfir höfuð að vera að gera þetta. Og þetta var eins og þegar við keyptum fyrstu þotuna Íslendingar, þá trúði enginn að Íslendingur myndi nokkuð tíma að fljúga Varsjáþotu. En ég fór til Malmö í Svíþjóð, þá voru þessi tveir menn, Rafn Hilmarsson og Helgi Karl Ingibergsson, þar við störf og ég hefði farið á aðra stað í heiminum og sá að þessi menn voru einhver eftirbátar annar og þá sem þetta er bara málið, við verðum bara að vera með í þessu ef við ætlum að fá þessa menn heim til þess að vinna eða þetta fólk og sama verða að gerast í kviðarhólskurlækningum og kvensjúkdómalækningum og þá stofnar maður sjóð til þess að reyna að snapa pening af fólki. Því að það er mikil vilji til þess að leggja eitthvað til málan ef fólk skilur hvað við erum að gera og fólk hefur ekki að tilfinningu við sem að bruðla með fé. Og KPMG hefur verið betri en enginn að hjálpa okkur við þetta. Brynjólfur Bjarnason heitinn, hann féllst á að leiða þessa samkomu og með miklu ágætis fólki að við skildum safna 150 milljónum, það er að segja helmingnum. Þá var leita til einstaklinga, fyrirtæki og félagasamtaka, menn gáfu afmælispeningana sína og ég held að KPMG hafa aldrei séð það að síldartunna var borin þar inn og sturtað úr henni peningar þar sem hafði safnast í afmæli, 70-afmæli þessa ágæta manns hérna. Þeir hafa aldrei verið í svoleiðis transaksjónum hérna á KPMG. En þetta bara tókst og var mjög öflugt. Nýliðun, við erum alltaf að tala um það hvernig getum við fengið fólk til þess að koma og starfa hjá okkur, sérfræðinga. Er það út af því að landið er svo fallegt, er svo alltaf verið að klifa á? Er það sem dregur fólk aftur heim? Eða er það því að Íslendingar eru svona skemmtilegir að vera nálægt í partíum og svona? Nei, ég held ekki. Við fullir í virðingu fyrir okkur öllum. Hvað er það sem dregur okkur heim? Og það er þessi umbreyting sennilega. Það er eitthvað reifabarn sem er farið með til útlanda. Það er allir í lukkunar velstandi. Svo allt í henni gerist það að krakkin er að fara í kynþroska og það fer allt á annan endan. Og þá þarf að flytja heim. Áður en að ósköpin dynja yfir að þetta viðkomandi fær að mæjast við útlent fólk. Þannig að þetta er kannski sterkasta umbreytingi sem við megum þakka því hvað við höfum hérna. En mér langar bara að segja það, okkur er trúa fyrir miklu og við njótum mikils velvilja og við þurfum að standa undir því, við þurfum að fara vel með það sem við höfum
hvort sem það er fiskurinn í sjónum eða þeir peningar sem við höfum fengið og dæmi sanna að það eru margir sem vilja okkur vel og Brynjólfur Bjarnason, hann er nýlátin, hann kom inn þegar mikil þurfti við og púlaði þetta eins og sagt er á góðum máli. Og mér langar bara í lokin að við rísum á fætur og vottum á virðingu okkar og ég þakka fyrir mig. Takk fyrir. Kærar þakkir Eiríkur fyrir þitt erindi og falleg loka orð. Þú talaðir umbreytingar, það hefur greinilega mikið vatn runnið til sjávar síðan að sumar allavega myndirnar sem þú sýndir. Við ætlum að halda áfram að skoða þróunina á starfsemin okkar og ég verð að segja fyrir mitt leyti, svo ég tali nú persónulega reynslu, ég hef búin að vinna á Landspítalanum í 15 ár, sem nú ekki ýkja langur tími, en ég sé breytingar, þannig að ég get rétt og ég sé mikla breytingar. Þannig að ég get rétt ímynda mér þær breytingar sem þið hafi séð, sem hafi starfað hér í 25 ári eða lengur. Þessar breytingar sem hafa orðið, þjónustunni og starfsumhverfinu til bóta, fyllir mann bæði stolti og krafti til að vilja halda áfram, að þróa og byggja upp starfsemi spítalans. Síðasta formlega erindi dagsins áður en við setjumst í pallborðsumræður fjallar einmitt þessa þróun, þjónustuna og mannauðinn og vegferðina síðustu 25 ár. Eygló Ingadóttir, hjúkrunarfræðingur og verkefnastjóri, ætlar að leiða okkur í gegnum það, en áður en hún stígur á svið ætlum við að sjá stutt myndband þar sem rætt við 2 erlenda starfsmenn Landspítala. Þau deila sinni upplifun af því að hefja störf á spítalanum, móttökunum sem þau fengu og hvernig það hefur mótað þeirra störf og tengsl við vinnustæðin. Gjörðu svo vel. In 2021, I moved with my spouse. He's an Icelander. We were living in Abu Dhabi and we moved to Iceland. I really love this job. I love to be working as a physicist, and this is, to be honest, the only place I can find in Iceland to work with radiation, with cancer patients, and I think it's a perfect place for me to work. I do learn Icelandic, and this is provided by Landspítal itself. We have the opportunity to learn the language and practice it at the same time, as the context that we're learning is very much related with our work. For me, there's no problem at all to communicate with doctors, radiographers, and nurses. That's no problem at all. But I'm still learning the language, of course. I didn't learn any grammar at the beginning. It was really hard for an adult, I would say. And then I switched to the hospital courses. It's definitely very helping for us. But after a few sessions, and it's just going to the classes, and you're not really taking what you learn, and you're still talking with colleagues in English. Then I went to the university. I took 1 year of diploma in Icelandic. I finished that. It's very good. I strongly recommend it, and if you have time, people have time, and it's definitely a best choice to do it. And now I'm learning by my own. The organization itself, Landspítal, is doing its part and giving the option to us to learn Icelandic through the courses, but then we also have to work on that and practice to overcome this barrier. I see that there's videos, they are translated into English. I haven't got time to check it out, but it's definitely very helpful, because when I just joined here, I knew nothing about the healthcare system. I knew nothing about my insurance, where am I going to apply for loans, for example. We, from our side, as foreign employees, we are trying our best to speak the language, the local language. I think most of us who come from different countries, we are coming with our knowledge and our experience, and then it will definitely add some benefit to the current system in Iceland. Of course, Iceland is an amazing country and people are amazing here, but it's a small nation.
heilbrigðisráðherra, forstjóri Landspítala, fyrirvinnandi forstjórar, samstarfsfólk og aðrir gestir. Áður maður veit af ungur hjúkrunarfræðingur á gjörgæsludeild Landspítala við Hringbraut orðinn síðmiðaldra og löngu komin í önnur störf innan spítalans. Ég hugsa alltaf með hlýju til þessara 10 ára sem ég starfaði þar með frábæru samstarfsfólki sem lagði mikið á sig til að hjúkra, líkna, lækna og síðast en ekki síst að kenna fagfólki framtíðarinnar. Sameining spítalana hérna fyrir 25 árum var talsvert snúin og það þurfti að samræma svo margt, samræma vinnubrögð, samræma menningu spítalana en hún var talsvert ólík. Deildir voru sameinaðar og jafnvel færðar milli húsa og það kom róti á starfsfólki okkar. Og með sanni má segja að sameiningarferli sé ennþá í gangi eins og hefur áður komið hérna fram. Þegar við tökum í gagni þennan nýja meðferðarkjarna, það svona loka hnykkurinn. Og það eru auðvitað mjög spennandi tíma framundan. Þótt starfsemi Landspítala hafi þróast og breyst mikið á þessu 25 ára tímabili inntak þjónustunnar hið sama. Veita sjúklingum bestu mögulega meðferð á réttum tíma á réttu þjónustustigi. Sjúklingarnir hafa þó tekið talsverðum breytingum. Og nú það yfirleitt bara þeir allra veikustu sem leggjast inn. Dag- og göngudeildarþjónusta hefur eflst gríðarlega og það ótrúlega mikil þróun í gangi með þjónustuna eins og þessi nýji heimaspítali krabbameinsþjónustunnar til dæmis sýnir. Fyrir 25 árum þá vorum við einsleitt samfélag með tæplega 8.500 innflytjendur á Íslandi og örfáa starfsmenn og sjúklinga erlendum uppruna. Nú eru innflytjendur 74.000 eða 18,2% landsmanna og við orðin fjölmenningarsamfélag með öllum þeim kostum og áskorunum sem því fylgja. Á Landspítala eru nú 11% hjúkrunarfræðinga með erlent ríkisfang og eru þeir ómissandi í starfsemi okkar. Og eins og má sjá á þessari glæru heldur hærra hlutfall af innflytjendum á Íslandi heldur en hjúkrunarfræðingum að erlendum uppruna. Á Landspítalanum. Erlendir hjúkrunarfræðingar færa okkar nýja þekkingu og ferska sýn sem nýtist í heilbrigðiskerfinu. Flestir þeirra hafa náð frábærum tökum á íslensku eða eru á góðri leið með að ná því að verða altalandi og við verðum að leggja áherslu á tungumálið. Við bjóðum upp á sérstök starfsóknarár fyrir hjúkrunarfræðinga erlendum uppruna og alla reyndar af erlendum uppruna. Það að segja íslensku námskeið og reynum að sýna inngildingu í verki. Við sjáum samt í könnunum því miður að sumir samstarfsmenn okkar af erlendu bergi brotnir finna fyrir fordómum meðal sjúklinga, aðstandenda þeirra og jafnvel meðal samstarfsfólks og það vissulega miður. Við verðum að taka á slíkum málum að festu og beina þeim í réttan farveg eins og verkferla spítalans segja til En mig grunar því miður að þetta vandamál sé ekki bara að finna innan Landspítala, þetta líklega í samfélaginu öllu. Líklega þjóðarböl. Já, það eru margar áskoranir í heilbrigðiskerfinu og ein þeirra til dæmis baráttan afmörkuð kynjastörf. Konur láta ekki gamlar staðalímyndir komi í veg fyrir að þær sæki sér þá menntun sem þær vilja. Íslenskir karlar eru hins vegar fastir í gömlu fari og jafnvel fordómum. Örfáir, hugaðir og þroskaðir piltar mennta sig í hjúkrunarfræði eða sem iðjuþjálfa, félagsráðgjafa eða sjúkraþjálfa. Hlutfall þeirra í þessum stéttum samt allt og lágt, mun lægra en hjá nágrannaþjóðum okkar. 79% starfsmanna Landspítala eru konur. Þeim konum fer hratt fjölgandi í læknastétt eins og Gunnar sagði okkur áðan, en þar réðu karlar áður lögum og lofum. Konur eru nú þessi 54% og fjölgar hratt. Vakni karlar ekki bráðlega til vitundar gildi áhugaverðra starfa innan heilbrigðiskerfisins, til dæmis sem hjúkrunarfræðingar,
eða annað og það spáð að þessi störf muni ekki hverfa á næstunni þó að það sé mikil tækni þróun og gervigreindar þróun og slíkt. En hlutfall kvenna í þessum geira verður kannski bara orðin innan skamms þá 85 eða 90% eða það. Það alls ekki góð þróun. Ástæðurnar fyrir því eru margar. Kynskiptu vinnumarkaður hefur ýmis neikvæð áhrif. Hann viðheldur til dæmis launamenn kynjanna. Hamlar því að mannauður samfélagsins nýtist til fulls og svo þurfum við fleiri hjúkrunarfræðinga og sjúkralega. Já, og kannski líka nokkra ljósfeður. Ef satt reynist að helmingi ungs fólks finnist þessi störf ekki áhugaverð, við illa á vegi stödd. Það þarf því að kynna þessar starfsgreinar á markvissan hátt, sérstaklega fyrir strákum og sýna þeim sterkar fyrirmyndir, fara í grunnskólana, kynna störfin þar og kannski nota líka samfélagsmiðla og allt sem hægt Já, nokkrum árum eftir gjörgæsluári mín var ég eitt sinn stödd í sturtu í Sundlaug á höfuðborgarsvæðinu þegar konan okkur ávarpaði mig og spurði hvort ég væri ekki örugglega Eygló. Í ljós kom að vinkona hennar hafði látist á gjörgæslunni mörgum árum áður. Ég mundi auðvitað vel eftir því. Þarna stóðu við 2 naktar konur í sturtu á meðan hún rifjaði upp þessa örlagaríku daga og sagði mér frá afdrifum barna og fjölskyldu vinkonu sinnar. Það nefnilega ekkert venjulegt starf að hjúkra sjúklingum á bráðasjúkrahúsi og sumir dagar fylgja manni lengi hvers sem maður fer. Þegar ég líti við farin veg síðustu 25 ára á Landspítalanum stendur upp úr hve mikinn mannauð spítalinn hefur að geyma. Við munum auðvitað öll eftir COVID-tímanum þegar okkar fólk stóð í ströngu við að halda heilbrigðiskerfinu gangandi. Í fyrra fór ég á bráðadeildina þegar einkom hópur slasaðs fólks eftir rútuslys. Þetta var stórt útkall og eins og hendi væri veifað var allt okkar reynslumesta fólk mætt á staðinn. Það hafði varpað öllu frá sér eins og þau hafa gert í ár og áratugi þegar mikið liggur við. Þar fann ég enn og aftur hvað það eru mikil forréttindi að mega starfa í samhentum hópi starfsfólks Landspítala. Takk. Magnús Pétursson, fyrrverandi forstjóri Landspítala, hefur óskað eftir að fá orðið. Vertu velkomin á svið, Magnús. Heilbrigðisráðherra, ágæta samkoma. Mér það mjög ljúft að fá að segja ávarpa ykkur hér í tilefni 25 ára afmælisins og geri það fyrir hönd framkvæmdastjórnar þeirra sem að starfaði hér fyrir 25 árum og nákvæmlega á þessum tíma, þessum degi, 16. maí, þegar að stofnfundur spítalans var haldinn. Sá stofnfundur var þannig að ráðherra sem þá var Ingibjörg Pálmadóttir ávarpaði fundinn, Steinunn Sigurðardóttir rithöfundur sagði nokkur orð, las fyrir okkur, Jóhanna Þórhallsdóttir söng nokkur lög og Ólafur Kjartan Sigurðsson söng ekki Wagner, heldur söng hann íslenska slagara við man rétt. Eða þjóðlög var líklega betra að segja. En þessi fundur sem þá var okkur mjög, sem þá störfuði á spítalanum, mjög minnistæður og við getum vel sagt sem svo 25 ára ekki mjög langur tími, hann ekki langur tími kosmosin allavega, en ég spáði því nú að það sé ekki nema svona 25% af þeim sem í þessum sal sem voru starfandi á spítalanum árið 2000. 75% gætu verið nýliðar. Nú slagorðið sterkari saman, það hljómar mjög vel og gott.
En þegar við sameinuðum spítalana og Eiríkur gerði því og Arnar gerði því góð skil hér áðan, þá voru slagorðin þessi: við höfum verk að vinna, setjum markið hátt. Og þá sagði ég, starfsmenn og stjórnendur spítalans hafa mörgu að keppa. Við keppum fyrst og síðast að markvissu og öflugu starfi skjólstæðingum okkur til hagsbóta. Þá það einnig keppi okkar að menntun heilbrigðisstétta sé með þeim hætti að fullur sómi sé að, og síðast en ekki síst trúum við því að rannsókna og vísindastarf sé öllum okkur til framdráttar. Þannig að það var ekki bara gaman þegar við stofnuðum spítalann, fyrir 25 ára heldur var líka nokkur þung alvara í því sem þar gerðist. Við sögðum þá líka: gleymum ekki tilgangi starfsins, keppum að því að starfsemi Landspítala háskólasjúkrahús ríki sátt meðal landsmanna. Fögnum aðhaldi, samanburði og sanngjarnri og rökstuddri gagnrýni. Hún gerir okkur aðeins gott. Þetta var orð sem þá féllu og þau koma svona upp í hugan þegar við nú hittumst hér og rifjum örlítið upp það sem hefur gerst á þessum 25 árum. En 25 ári er alveg ótrúlega fljótt að líða þegar maður lítur sjálfur yfir farinn veg. Eiríkur kom hér inn á áðan að hvernig sjúkrahús hefði verið sameinað hér frá 1996, Landakot og síðan sjúkrahús Reykjavíkur og Landspítali. Ég var nú farin að halda að Eiríkur ætlaði að taka mig hérna upp og fara að spyrja út úr, en sem betur fyrir gera það nú ekki. En það er nú þannig að þetta er svona eins og svo margt annað í mannlífinu. Það er þróun, það er breytingar og öll erum við og þurfum að vera þáttakendur í þeim. Þannig að mín lokhorður þau, ég hvet ykkur til þáttöku í því starfi sem verið að vinna og færi ykkur enn og aftur afmæliskveðjur okkar sem hérna störfuðu fyrir 25 árum. Takk fyrir. Við þökkum Magnúsi kærar kveðjur. En núna höfum við litið tilbaka í dag yfir þróun síðustu 25 ára og séð hvernig Landspítali hefur vaxið, breyst og styrkst. En nú ætlum við að horfa fram á við. Hvernig verður Landspítalinn eftir 25 ár? Hvernig þróast þjónustan, tæknin og menningin? Og hvernig ætlum við áfram að mæta nýjum áskorunum og skapa tækifæri? Þessum spurningum verður varpað fram í pallborðsumræðum þar sem reynslumiklir og fjölbreyttir fulltrúar úr starfi spítalans deila sinni sín á framtíðina. Í pallborðinu taka þátt Arnþrúður Jónsdóttir, forstöðumaður lyfjaþjónustu, Engilbert Sigurðsson, yfirlæknir og prófessor í geðlæknisfræði, Guðlaug María Júlíusdóttir, deildarstjóri faghópa BUGL, Inga Sif Ólafsdóttir, yfirlæknir sérnámsgrunns lækna, Lilja Stefánsdóttir, deildarstjóri Hringbrautaverkefnisins. Umræðunum stýrir Andri Ólafsson, samskiptastjóri, sem við bjóðum velkomin á svið ásamt þáttakendum. Komið sæl, við ætlum aðeins að skipta takt í þessum umræðum og horfa aðeins inn í framtíðina og það er af mörgu að taka, en af umræðum og erindum sem hafa komið fram hér í dag þá er auðvelt eða kannski einfalt að álykta að framtíðin sé bara gervigreind og róbótar, en svarið er kannski aðeins flóknara en það, Engilbert, ef þú getur byrjað. Já, svona sem faraldsfræðingur þá var ég að segja að það er alveg náttúrulega greinilegt og kom svo skýrt fram hérna áðan að það er ekki bara að, eins og þið vitið, okkur sé að fjölga, öldruðum er að fjölga mjög mikið, vorum 9.000 yfir áttrætt aldamótin, eru 19.000 yfir áttrætt í dag og verða eitthvað nála 34-5.000 samkvæmt spám 2050. Þannig að það þýðir að aldurssamsetningin mun náttúrulega breytast og þóttu séum hraustari þá veit maður ekki hvaða áhrif það hefur. Nú við sjáum hvernig erlendir starfsmenn og erlendir einstaklingar sem þurfa þjónustuna að halda, hvernig þeim fjölgar hratt. Ég finnst líklegt og bara ber þá saman við, ég er nýbúin að vera í Þýskalandi og heyri hvernig þróunin hefur verið þar.
Þar eru þeir líka stöðugt að ráða fleiri og fleiri erlenda starfsmenn og líka ráða meira og meira í hlutastörf því að það bara þarf til að láta hlutina ganga. Ég held bara að við séum að gangi gegnum hraðari svona breytingar á mannaflanum á næstu 25 árum heldur við höfum séð á síðustu 25 árum. Og það er algjört lykilverkefni þess vegna hjá okkur, taka vel á móti þessu fólki, auðvelda aðstæður þeirra til þess að læra íslensku og til þess að upplifa sig sem hluta af liðsheild okkar spítala. Það er algjört lykilverkefni og varðandi okkar starfsfólk sem við eigum erlendis, við munum þurfa að setja upp einhvers konar svona bara starfshóp lið sem bara að fara beint og kynna fyrir því fólki hvað við höfum að bjóða og reyna að fá það hingað heim. Það er bara mjög mikil samkeppni þetta fólk. En það er svolítið erfitt einhvern veginn að skipuleggja sig mörg ár fram í tíman ef við horfum bara tilbaka á síðustu 25 ár, allt sem hefur gerst. En Lilja, það er eitt af því sem þú ert að reyna að gera í Hringbrautaverkefninu, það er að reyna að skipuleggja og sjá fyrir hvernig þjónustan verður, ekki bara eftir 25 ár, heldur eftir 30, 40, 50 ár. Já. Hvernig það að gera þetta? Hvernig sjáu þið fyrir ykkur að Landspítalinn verði eftir 25 ár? Og mér langar samt aðeins að vekja athygli á og tengja inn í fyrri umræðu hér að við verðum að vera meðvituð það að svo menntun og þjálfun og viðhorf sem eru ríkjandi meðal barna sem eru í framhaldsskóla og eru í sínu háskólanámi í dag, þetta fólk verður okkar framtíðar vinnuafl og burðar kynslóðir eftir 25 ár. Þannig að samhliða því að vera að horfa í kristalskúluna og spá fyrir og verðum við líka að hlú mjög vel að fólkinu okkar í dag. Því að ef allt fer sem horfir þá verð ég partur af þessum stóru kynslóðum 80 plus. Ég verð vonandi 87 ára, öflug kettling sem að séu mig sjálf og það lítið að leita til Landspítala nema í formi stuðnings og ráðgjafar. En spítalinn okkar í dag, ef við tökum allt, þá hann 650 sjúkrarúm eins og Gunnar talaði Þörf fyrir sjúkrarúm eftir á árinu 2050, hún getur orðið alltaf 900 og þá það ekki endilega sjúkrarúm á Landspítala heldur sjúkrarúm fyrir bráðveika og þá sem eru langveika. Og við sjáum að það þarf að byggja og við einhverjum kann að finnast þetta flókið en allt frá því að við byrjum að vinna hér saman og heitið var að byggja nýjan meðferðarkjarna eða nýtt sameinað sjúkrahús, þá hafa tölur þörf fyrir fermetra, sjúkraherbergi og annað, þær hafa nánast staðið óbreyttar frá upphafi. Því að sterkasti forspárþátturinn fjöldi þjóðarinnar og fjöldi í þyngstu þjónustuhópunum. Þannig að við sjáum fram á fleiri sjúkrarúm en við sjáum líka grundvallar breytingu á því hvernig við veitum þjónustuna og þá algjörlega lykilatriði að hraða uppbyggingu í ferli þjónustu, þar að segja þetta á göngudeildum. Þannig að, já. Inga Sif, eitt af því sem þú kemur að það að undirbúa heilbrigðisstarfsfólk framtíðarinnar fyrir þau verkefni sem þau koma til með að sinna. Þurfum við að undirbúa heilbrigðisstarfsfólk öðruvísi hefur við gert vegna þess að verkefnin verða mögulega öðruvísi eða hvernig sér þú þetta þróast? Ábyggilega, en ég held að stóri hluturinn sem að fólk kannski áttar sig ekki á, það alveg bylting í sérnámi lækna á Íslandi. Og ég held að sameining sjúkrahúsanna hafi verið forsenda sem þurfti til þess að það gæti orðið og vaxið eins og hefur gert. Það var rosalega frumkvæðar og hugsjónamenn og aðrir komið að því að byggja þetta upp og ég held að áskorunin næstu ár verður að sjá þetta vaxa og dafna og tryggja að gæðin verði það góð að við getum verið stolt af þessari vinnu áfram. Við erum mjög stolt af öllu sem við höfum gert núna, við ætlum að halda áfram að gera þetta vel og betur. Ef við horfum á að þegar ég að byrja fyrir 25 árum ég á lokaárinu í læknisfræði, þegar þessi sameining verður. Og við vorum þarna 36 að útskrifast, það var einn sem bættist í hópinn utan að frá, sem kom erlendis frá. Núna erum við að taka 115 inn á sérnámsgrunnsárið á næsta ári. Af þessum hópi eru 50% sem hafa numið læknisnámið erlendis. 90% af þeim eru íslenskir ríkisborgarar sem hafa lært erlendis og að koma heim og við erum að sjá að af þeim hópi var ná 95% tilbaka. Og þeir sem við höfum spurt sem ekki að koma tilbaka inn á sérnámsgrunn á Íslandi eru flestir búin að festa rætur, eignast maka frá öðrum löndum og það ástæðan fyrir að fólk ekki að koma tilbaka. Og ég held að það sé, við erum að vinna vel í að fá þennan hóp tilbaka í grunninn og þau eru að sjá
vaxtar möguleikan í þessu. En til þess að við höldum áfram, það einmitt þetta sem Engilbert segir, við þurfum að fá fólki heim sem úti, en við þurfum líka að hlúa vel að því að þegar ég útskrifast þá hugsa ég eftir 2 ár, þá ég búin með kandidátspróf og ég farin. Betur fer þá að stofna framhaldsnámi að byrjaði þetta votturinn að því framhaldsnámi sem varði í lyflækningum og ég var hérna lengur, en í dag þá eru flestar að hugsa sér að vera hérna heima í mun lengri tíma og það rosalega mikill mannauður sem felst í þessum hópi. En Arnþrúður, í lyfjaþjónustunni það talað mannauðinn og en í lyfjaþjónustunni mannauðurinn auðvitað mikilvægur, en það augljóslega rosalega mikil tækifæri í tækni sem að þróast og að verða til og hvernig augum lítið þið það? Jú, líka í sambandi við þetta með mannauðinn auðvitað ég kem svona úr svona þjónustu eða stóðstjætt, ætti eiginlega að kalla þetta samstarfsstjætt frekar kannski, það svona betra orð, en þar þetta fólk sem bak við tjöldin og það sem ég sé eins og eftir 25 ár, það mjög erfitt, við erum ekki með lista sem bara, já, þetta verður svona, ég held að sé enginn hérna sem getur séð fyrir hvernig þetta verður nákvæmlega, en við gerum okkur í hugalund að við munum nýta okkur gervigreind og allar þessar lausnir sem hafa komið hér fram í erindunum til þess að fría upp tíma þeirra sem að sinna sjúklingunum og geta verið meira í návígi við sjúklingin. Og ég held að það sé eitt af okkur stóru verkefnum og í tengslum við, eins og spyrðum lyfjaþjónustuna, það verður, fyrir okkur verður þetta algjör bylting bara, algjör bylting. Við erum mjög háð tækjabúnaði, hugbúnaði og aðbúnaði eða húsnæði. Þannig að við förum inn í meðferðarkjarnan og verðum þar á 2 hæðum og verðum þar með algjörlega byltingakennda tækni sem mun hjálpa okkur í auka öryggi sjúklinga og allra þeirra sem leita til Landspítalans. Og ég held að það skiptir öllu máli, en maður hugsar alltaf hvað getum við gert sem í okkar höndum, bara allra. Og ég veit að einhverjir hérna eru með fjármagn og svona meiri hvað segir maður, möguleika að styðja við með þessum hætti sem við þurfum það fyrir allt það sem við þurfum, en svo það bara það sem við getum gert hérna öll okkar og það það sem svona eiginlega yfirskriftin hérna í dag, að við erum sterkari saman. Þannig að liðsheildin, hún færir okkur bara alls konar tækifæri og við getum unnið meira í tilfærslu verkefna á milli stétta, þannig að við færum verkefna á milli og hámörkum þá sem við höfum á Íslandi. þá sem við höfum hér og getum stutt okkur við. Ég finn alveg að það stuðningur í ráðuneytinu fyrir þessu og stuðningur innan Landspítala og samstarf á landsvísu með þetta. Guðlaug, hvernig sjáu þið þetta í geðþjónustunni og í barna- og unglingageðdeildinni? Hvernig sjáu þið þetta næstu ár þróast? Ég vil nú byrja að segja, ég rosalega innblásin af öllum þessum erindum hérna í dag. Mér finnst þetta ótrúlega skemmtilegt að horfa í baksýn í speil til þess að stilla fókus fram á við, og það sem að ég held að við þurfum að muna, og ég sjálf sem sagt í vinnuhópi sem að heilbrigðisráðherra skipaði, þar sem við erum að taka gegn barnageðheilbrigðisþjónustuna, sem sagt þjónustukeðjuna frá fyrstu og upp úr, og við þurfum að muna að Landspítali síðasta stopp í langri keðju. Og mér finnst mikið að hugsa þannig þjónustun okkar. Við verðum að fara að tala betur saman, fyrsta, önnur og þriðja lína, og tengja betur okkar rásir saman, vegna þess að það sem að svona hrjáir okkar kerfi, held ég að einhverju leyti að þjónustuþegarnir okkar þurfa að fara í gegnum margar hurðir til þess að leita eftir þjónustu. Við tölum ekki nógu vel saman, við sem vinnum við að þjónusta þetta fólk. Kerfin okkar tala ekki nógu vel saman, og í vinnuhópnum fulltrúar frá embætti landlæknis sem eru að vinna í bara tæknilausnum hvað það varðar, vegna þess að við erum svolítið í sílunum líka þar. Þannig að við vitum ekki alltaf hvað búið að gera á einum stað, og svo fer fólkin hurðina hjá okkur og við höfum ekki sýnin á hvað búið að vera að gera áður jafnvel. Þannig að ég held að við þurfum að horfa líka á okkur sem hluta af heildrænni keðju. Að spítalinn að sjálfsögðu bákn, en við erum líka hluti af samtali víða. Og það kannski flækir þessa umræðu svolítið að við vitum að það eru stórkostlega breytingar framundan,
við vitum bara ekki alveg nákvæmlega hvaða breytingar það eru, en þá getur maður kannski spurt, sko, höfum við þá, sko, hæfni sem til þarf til þess að taka við breytingunum og koma þeim í verk eða vinnu fyrir okkur þannig að það nýtist okkur. Hvað haldið þið það? Höfum við bara sem vinnustaður, sem stofnun yfir þeirri hæfni að búa sem þarf til þess að takast á við alla þessa ótrúlega spennandi þróun sem sannarlega framundan? Einhver sem vil taka hennar bolta? Ég get alveg tekið það til að byrja með, sko. Ég held að það sé ekki spurning, en þetta hangi saman hvernig okkur gengur að innleiða framtíðina og hvort að við náum í þann mannskap sem við þurfum og þann mannið sem við þurfum. Tökum bara því að fjalla róbotana og kviðsjaraðgerðir dálítið áðan. Við erum með einn róbot og þetta var stórt skref að það var safnað fyrir þeim róbot og hann meira notaður heldur en gert ráð fyrir og þar fram til götunum. Nú eru skurðlæknar sem að læra erlendis að læra kannski að gera stóra aðgerðir sem hér eru ennþá gerðar opnar fyrst og fremst í róbótum og ef okkur tekst ekki að fjölga róbótum þá ekki mjög spennandi fyrir það fólk að koma heim til Íslands. Þannig að við verðum náttúrulega að vinna því og í geðþjónustunni við verðum að fá nýtt hús, við erum með gömul órelt húsakenni og þetta hefur náttúrulega gríðarlega mikið að segja fyrir starfsfólki og við tökum annað eins og varðandi erfðafræðina. Í smitsjúkdómum að koma núna svona erfðapanelar þar sem ekkert að rækta bakteríur yfir einhverja 2 sólarhringa og svo einni viðbót fyrir næmi. Heldur bara innan við 2 tímum kemur bara panelinn með þið veitir allar bakteríur, veirur og næmi fyrir ákveðnum sýklalyfjum sem spurt sérstaklega og þetta getur spara mjög mikinn tíma á lyflækningadeildum rétt eins og róbótarnir spara tíma annars staðar. En sko stærsta sóunin hjá okkur í dag, það ekki matasóunin, það upplýsingasóunin. Við erum með gríðarlega mikið af gögnum sem að verða til á hverjum einasta degi og þótt að heilsugáttin sé ágætt, ég var í gagnanefnd spítalans í 2 ár og sá hana vera að þróast, þá erum við samt sko í umgjörðinni miklum erfiðleikum með að nýta þessar tölur sem að vera til, þessar upplýsingar sem að vera til í daglegri starfsemi og við erum þarna bara, þetta verður að breytast á næstu 25 árum því að þá þetta að fara að styðja við klíníska ákvarðanatöku, styðja við eftirfylgd, það að nýta þetta til fjarvöktunar, þannig í staðinn fyrir til dæmis að vera að leggja fólk bara alltaf inn þegar það orðið fárveikt, fólk með hjartabilun, þá þetta mónitorur bara nákvæmlega hvað að gerast í hjartanu og leggja þinn áður en að það allt komið á slæman stað, en við eigum starfsfólkið og frábæra mannið sko. Lilja. Já, mér langar að tala aðeins út frá þeim verkefnum sem ég í dag og spurningin höfum við mannafla og getu til þess að takast á við þetta stóra verkefni að umturna spítalanum á kannski næstu 10 árum og svar mitt já, en mér finnst mjög mikilvægt að nefna það hér að við eigum rosalega mikið undir NLSH og góðu samstarfið það frábæra fólk sem þar og þar höfum við á Landspítala kynnst nýju verklagi að þeir leita mjög mikið til ráðgjafa, alþjóðlegra ráðgjafa og samtalið nánast alltaf þríhliða. Það Landspítali, það eru erlendir reynslumiklir aðilar og fulltrúar NLSH. Og við þurfum ekki að finna upp hjólið hér á Íslandi. Við búum svo vel að það verið að byggja spítala og breyta heilbrigðisþjónustu allstaðar í kringum okkur. Við komum, ég vil ekki segja humátt, en við komum allavega í kjölfar sambærilegra breytinga víða í kringum okkur. Þannig eins og til dæmis Arnþrúður og hennar fólk þarf ekki að vera fyrsti spítalinn sem fer í gegnum þessa gríðarlegu tæknivæðingu í lyfjaþjónustu. Við njótum þess að lærdómskurvan hefur skilað breytingum, breyttri afstöðu og líka gríðarlegri þekkingu. Þannig að svarið já, við höfum kraftinn og við höfum mannaflan. Við þurfum að þora að sleppa takinu á því sem liðið, eins og hér hefur komið fram. Við verðum að forgangsraða og það verður að vera mjög stíf forgangsröðun því að það verður allt að tala inn í þetta risastóra verkefni sem að verður að flytja í rannsóknarhús meðferðarkjarna og litla aðhlaupið frábær viðbygging við Grensás. Þannig að já, við getum þetta en við verðum að þora og við verðum líka að fara að vinna með gögnin fyrir næstu 20-25 ár og við verðum að trúa þeim og við verðum að vinna með gögnin og hefja bara mjög viðtækt samtal og samstarf því að Landspítali eða verkefni ekki bara Landspítali, þetta verður sko þjóðarátak, en við getum þetta. Arnþrúður. Ég bara tek undir og ég held að við náttúrulega finnum ekki upp hjólið og við þurfum að vera í mjög öflugu og þéttu samtali við öll löndin í kringum okkur. Og það sem við höfum kannski á Íslandi, það sem maður finnur, alltaf þegar
maður að hafa sambandi sína kollega hérna í Londonum í kring og í Bandaríkjunum og Evrópu og bara, já, að það vilja allir eiga þetta samtal og vilja allir allt gera fyrir okkur á Íslandi og vonandi getum við gefið eitthvað á móti. Ég held við hefum bara nýtt okkur enn meira, vera með svona fyrirmyndir sem við getum bara lært af öðrum og aðri koma og læra af okkur og við ætlum að gera ennþá meira af þessu held ég. Ég veit, þetta náttúrulega svo risastórt hérna umræðefni, þannig að við getum reynt að kjarna þetta aðeins og ég biðst afsökunar ef ég setja ykkur mikið á punktinn. Gætur Inga nefnt á fundi svo þessum eftir 25 ár, hvað myndirðu vilja sjá hafa afrekast? Hverju megum við ekki gleyma? Hverju eigum við að stefna af? Hvað skiptir máli í þessu? Ég vil náttúrulega lyfta upp teymisvinnunni og ég vil lyfta upp Hermísetrunni sem nýbúin að opna og víja hérna sem ótrúlega mikilvægt tækifæri til að þjálfa þessar starfsstéttir framtíðarinnar, ekki bara lækna, ekki bara hjúkrunarfræðinga, bara alla. Við höfum komið að frábæru verkefni sem teymisvinna við bráðar aðstæður, þar sem við erum með margar fagstéttir sem koma saman. Við erum komið með námskeið á 7. ári sem fókusar á hermikennslu, þar sem við erum með 5 ólíkar starfsstéttir, þetta er næstu 160 manna námskeið sem við rekum, þar sem við erum að þjálfa þessar starfsstéttir að tala við sjúklinga með aðstoð túlks. Ég veit ekki hvar þetta er gert annars staðar. Það koma raunverulegi túlkar og raunverulegi leikarar af erlendu bergi brotnu og þau þurfa að færa þeim fréttir og fara í gegnum að horfa og meta hvert annað. Færnimbúðir eins og Hermís, þær þurfa að vera búnar nýjustu tækjum. Við þurfum að byrja að þjálfa þá fyrir nýja spítalann og þær aðstæður sem verða þar með þeim tækjum sem verða þar áður en hann er komið til þess að við sjáum. Ég vil sjá okkur í framtíðinni með rosalega öflugt framhaldsnám, ekki bara læknisfræði heldur fyrir aðrar, þannig ég vil sjá menntadeildin okkar vaksa og ég vil sjá okkur vinna þetta saman, ekki sem ólíka sjónur. Er ég að setja það á punktinn? Já, þú veist ég tek undir, sko, ég held að teymisvinna sé eitthvað sem sé lykilatriði í að svona ganga fram inn í framtíðina vegna þess að heildarsýn sem ég er í grunninn félagsráðgjafi og heildarsýn er svona okkar motto. Við erum bara örugglega að missa af fullt og það sem að Ingibjörg sagði með sóun í kerfinu, þú veist, það að vera alltaf að taka söguna aftur og aftur einhvern veginn að geta ekki, þú veist, fengi sjúklingi meira virkari þáttakanda inn í sinni eigin meðferð, alls konar tæknilausnir hvað það varðar sem að við þurfum bara að fara að taka fastari tökum til þess að efla þann þátt þjónustunar. Ég held að þetta skipti allt saman máli. Glæsilegt. Ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir að taka þátt í þessu pallborði. Ég veit að það eru margir fundagestir sem eru farin að vera óþrifafullir. Það styttist í sumarpartíið, en ég bið gestum að gefa þessu góða fólki gott klapp. Jæja, eins og Andri segir, þá er fólk eflaust aðeins farið að ókyrrast, þannig að við ætlum að vinda okkur í síðasta atriði dagsins, en nú tekum við fallegasti þáttur ársfundarins, sem við erum öll búin að vera að bíða eftir, þar sem við stöldrum við og heiðrum einstaklinga og teymi sem hafa skarað fram úr í anda þeirra gilda sem við höfum sammælst fagmennsku, umhyggju, öryggis og framþróunar, og við þetta bætist flokkurinn vinnustæðurinn okkar sem heiðrar fólk sem hefur lagt sig fram við að bæta vinnustæðamenningu spítalans á einn eða annan hátt. Við bjóðum Runólf Pálsson og Gunnar Beinteinsson velkomna á svið til að veita heiðranir. Jæja, búið að frábæri erindi, rosalega mikið upplýsingum, svo mikið að ég er orðinn keksruglaður. Á hverju ári heiðrar Landspítali starfsfólk sem hefur skarað fram úr og lagt sitt að mörkum til starfsemi spítalans svo eftir er tekið. Og þetta er ánægjulegasta verkefni að fá að standa hér og fylgja þessu eftir. Fjölmargar tilnefningar bárust, en það er ekki aðeins samstarfsfólk sem getur tilnefnt, heldur einnig sjúklingar, aðstandendur og sjúklingasamtök. Þeir einstaklingar
sem eru heiðraðar í ár fá verkið Á eftir listakonuna Ástu Fanney Sigurðardóttir. Ásta Fanney talin ein af fremstu gjörningalistamönnum landsins. Hún hefur sýnt og flutt verk sín á söfnum og hátíðum víða heim og verður fulltrúi Íslands á Feneyjartvíæringnum í myndlist árið 2026. En tvíæringurinn talin einn mikilvægasti vettvangur samtímalistar á heimsvísu. Verkið Á prentverk í ótakmörkuðu upplagi, en hvert verk þó einstakt þar sem Ásta stimplar árfarveginn á hvert verk fyrir sig. Þar sem áin endar á hverju blaði tekur hún við á því næsta og þannig flæðir hún áfram í gegnum verkin. Verkið á rætur sínar í gjörningi sem Ásta sýndi á samtímalistasafninu í Tókjó árið 2023. En snúum okkur að þeim einstaklingum sem verða heiðraðir. Halla Ósk Halldórsdóttir, ljósmóðir á fæðingavakt, heiðruð í flokknum öryggi. Halla stendur framarlega í starfi við sí- og endurmenntun ljósmæðra í skipulagi og kennslu við prompt námskeiðin í tengslu við meðgöngu, fæðingu og sængurlegu, svo og við umönnun nýbura. Hún einnig mikil og góð fyrirmynd sem ljósmóðir á 23B. Ég tek við þessari heiðru með auðmýkt og þakklæti. Frá 2013 höfum við verið í stóru átaki með öryggismál á fæðingavaktinni og ég ein af 4 konum sem innleiddi bráðaæfingar á kvennadeild Landspítalans og þær snúast fyrst og síðast öryggi og samskipti. Það sem upp í huga minn kom þegar haft var samband við mig, að þetta var ekki bara verið að heiðra mig, heldur allan þann hóp ljósmæðra og lækna og sjúkralega sem ég unni með í gegnum tíðina. Sigrún Sigurfljóð Snorradóttir, hjúkrunarfræðingur á gjörgæslu Hringbraut, heiðruð í flokknum umhyggja. Sigrún yndisleg manneskja sem alltaf með faðminn opinn. Hún óhrædd við að sýna umhyggju í einstaklega erfiðum tilfellum og nálgast fólk á þeim stað sem það hverju sinni. Hvort sem það með alúð, samhygð eða gamansemi. Þessi heiðrun fyrir mig mikið bara þakklæti og það kemur manni mjög mikið á óvart, en ég vil bara þakka mínu samstarfsfólki innilega fyrir að sýna þann áhuga að senda inn tilnefningu mig í þessa heiðrun. Ríkharður Sigfússon, sérfræðingur í bæklunarskurðlækningum, heiðraður í flokknum framþróun. Ríkharður hefur lyft grettistaki í gervilið skurðlækningum Landspítala. Verið virkur í kennslu, deildar og sérnámslækna, einstaklega þægilegt að leita ráða frá honum og maður kemur aldrei að tómum kofanum. Mér finnst bara mjög gaman að hafa fengið þessa heiðrun vegna þess að ég búin að starfa þarna í 33 ár og hef lagt mig fram og gert hlutina eins og mér finnst ég hafa átt að gera. Mínir sjúklingar hafa að stórum hluta verið ánægðir með þau störf sem ég hef unnið og ég held að það sé aðalatriðið.
Næst það Jenny Sigurlína Níelsdóttir, sjúkraliði á Laugarási, meðferðargeðdeild, heiðruð í flokknum Vinnustaðurinn okkar. Jenny klettur í starfsemi Laugarásins, hún skipulögð og lausnamiðuð, hefur einstakt auga fyrir þörfum hvers einstaklings og mætir fólki þar sem það statt og hvetur áfram. Jenny því miður fjarverandi en systir hennar Svava Jónína Níelsdóttir tekur á móti heiðruninni. Ég hélt nú fyrst að það væri bara einhver grallari að gera grín en sjúklingarnir eru fyrst og fremst en það skiptir líka rosalega miklu máli að samstarfsfólkið sé með í einu og öllu og ég náttúrulega búin að vera svo heppin að það hefur bara verið frábært starfsfólk, bæði fyrirverandi og núverandi starfsmenn á Laugarásnum og ég eiginlega bara þakka því svolítið fyrir að ég að fá þennan heiður. Og mér þykir náttúrulega bara óskaplega vænt þetta. Næst Jóhanna Guðrún Pálmadóttir, sérfræðingur í meltingasjúkdómum barna á Barnaspítala Hringsins. Hún heiðruð í flokknum fagmennska. Jóhanna Guðrún hefur verið leiðandi í að þróa verklag, einfalda ferla og stytta biðtíma barna sem leita til Barnaspítala Hringsins vegna meltingavandamála. Hún einstaklega samviskusöm og umhugað að þjónustan við börn sé sem allra best og spítalinn nýtur góðs af framlagi hennar til barnalækninga og meltingarsjúkdóma barna. Fagmennska fyrir mér snýst auðvitað að nota sína menntun og sér þekkingu og reynslu sem maður aflar sér gegnum árin til þess að sinna börnum sem að leita til okkar sem best. Það sem maður að gera það byggir ekki á einni mannesku. Við erum heilt teymi og það finnst mér svona skemmtilegast við starfið að vinna með öðrum og ólíkum fagaðilum og finna það að fólk sé ánægt með þjónustuna. Þá komið að teymum. Fyrst það fasteignaþjónustan sem heiðruð í flokknum Vinnustaðurinn okkar. Ég dáist að hópi iðnaðarmanna sem starfa á spítalanum. Þeir eru fljótir að bregðast við beiðnum og leysa úr öllum verkefnum með bros á vör. Það mikill fengur fyrir Landspítala að hafa svona öfluga iðnaðarmenn í sínum röðum. Jóhann Freyr Jóhannsson tekur á móti heiðruninni fyrir hönd fasteignaþjónustunnar. Það hvetur okkur mikið að þá eftir okkur sé tekið. Við reynum að fremsta magni að vera jákvæð og brosmild og koma til verkana eins og við erum klædd. Það okkur mikilvægt að klíningin sjái það og viti að við séum hérna til þess að styðja undir þeirra starf og erum þeim innan handar. Transteymið heiðrað í flokki framþróunar. Þetta teymi búið að takast á við áskorun eftir áskorun og vera á tánum við að finna lausnir, auk þess að finna tíma til að sinna símenntun. Þjónustan orðin ein af flottustu transteymum sem að finnast á alþjóðavísu. Það Sigríður Jóna Bjarnadóttir sem tekur á móti heiðruninni fyrir hönd transteymisins. Að fá þessa heiðrun viðurkenning á öllu því sem við höfum verið að vinna að síðasta árið. Við erum búin að fara í gegnum mikla vinda, bæði meðvinda og mótvinda. Nú getum við haldið áfram í að veita bestu kynstafæstu þjónustu í heimi og það okkar framtíðarsýn að veita þá þjónustu. Þannig að þessi heiðrun mun svo sannarlega ná að hjálpa okkur við að halda áfram á þessari vegferð sem við erum nú þegar á.
Fótameinateymið heiðrað í flokki fagmennsku. Undanfarin 5 ár eða svo hefur teymið unnið markvisst að því að koma á fót fyrstu og enn sem komið einu samþættu þjónustunni fyrir sykursýki sár á Íslandi. Þessi þjónusta hefur bætt snembæra greiningu, meðferð og forvarnir fyrir sjúklinga allt land. Elva Rún Rúnarsdóttir og Scott Gribbon taka á móti heiðruninni fyrir hönd fótameinis teymisins. Þetta hefur mikla þýðingu fyrir okkur. Við unnum mjög vel saman mörg ár, ég og Scott, og við erum að byggja upp þessa þjónustu og við erum svolítið að sjá svolítið afraksturinn núna. Við erum að dreifast út orðið, við erum að fá mikið af fólki til okkar og okkur þykir alveg óskaplega vænt það að fólk sjái það sem við erum að gera og velja okkur svona. Yeah, I think it's really important, I think, because we know that diabetes is one of the most expensive healthcare costs. There's still some work to do, so the recognition, I think, will help us kind of keep moving it forward and give us the incentive to keep researching and things like that. So it's something that we're very pleased with. Yeah. Að lokum það sondu eftirlit vökudeildar sem hlýtur heiðurinn í flokki öryggis. Eftirlit með börnum sem útskrifast af vökudeild hefur orðið til þess að börnin komast mun fyrr heim en áður var í faðm fjölskyldunar, sem mjög mikilvægt fyrir vellíðan allra fjölskyldumeðlima. Einnig það mikilvægt fyrir betri nýtingu á dýrmætum sjúkrahúsplássum á gjörgæsludeild nýbura. Það Rakel Björg Jónsdóttir sem tekur við heiðruninni fyrir hönd sondu eftirlitsins. Að fá þessa tilnefningu í þessum flokki náttúrulega bara mikill heiður og mikið svona, getum við sagt kannski svona gæðastempill eða viðurkenning á því umtalsverða starfi sem við höfum lagt í þetta verkefni. Síðustu, 15 árin. Vissulega það deildarinnar og okkar að tryggja alla öryggisþætti fyrir heimferð. Og að foreldrar finni fyrir öryggi. En einmitt. Og hver gætir betur upp á öryggi barnsins heldur en foreldrar. Við þökkum þessum einstaklingum og teymum kærlega fyrir þeirra störf og gefum þeim á lokum bara gott klapp aftur. Bara örstutt til hamingju öllsumul, bara verðskuldað. Og ég verð að segja fyrir mitt leyti, ég fyllist alltaf stolti af því að vera Landspítalastarfsmaður á svona dögum. Frábær dagur, frábær erindi og ótrúlega gaman að vera í sama liði og þið. Bara takk fyrir fundin, fundið slitið og sjáumst á barnum. Takk.